Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna, sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo na isod to diri sa DYFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Sabado, Marso 8, tuig 2025. Kagkaroon sa aton sining na vote countdown. 65 dias na lang kag 2025 national, local and farm elections na. Sa gihapon ini mula gani mo ang kurman Bombot Shama Blanco Hover. Sa mga nagapauna dalakuan karon nga mga balita. Update naton sa sining nagaluntad nga sunog sa may Infante Molo kon sa diin sandig diri sa latest naton nga pagpanghusisa ang Iloy ginalantaw sina diri Banwa nga ginhap-an ang iya sinimak bataan rason nga wala gid masunog ang iya sining kabugusan nga lawas sining iya sining anak. Samtang Mayor Jerry Treñas ginakasubo ang nasambit sining insidente. Ining pagkasunog sang isa ka pamilya sa distrito iya sang Molo. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita. Bago nga Secretary sang Department of Transportation nga si Secretary Vicencio Dizon nagbisita sa Iloilo para malantaw ang airport kag Visayas Container Terminal. Sa dugang pang mga balita, police reports, lalaki nga ginalagas ang kutsilyo sa distrito sang Haro. Hindi na magpasakas ang kaso, batok sa suspitsado. Kag dugang pang mga nga ipasar sa City Council sa masunod nga semana. Mga taga-syudad sang Iloilo makabakal sang bugas nga tag 29 pesos lang per kilo. Muni madalagkuha ng mga balita, issues kay impormasyon ng main sentro karon sa aton sining nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Uto. Pasiplatan naman naton diri Banwa ang mga nagapanguna kag mga mainit man nga topiko sa national scene. Ang pagtaas sa unemployment ginalantaw karon nga bangod iniiya sa ayuda. Sa aton sining nga mga kabumbo taas ang employment rate diri sa pungsod na Pilipinas, ini kuno bangod sa tuman kadamo nga wala tuong ayuda, rason iya nga nagapatamad kuno sa mga Pinoy nga hindi na lamang iya magtrabaho bangod nga may mga ginapaabot sini iya nga ayuda nagikan sa gobyerno. Sa aton sini nga mga kauturan ti suno diri gani sa isa iya ka former senator dapat kuno nga i-enhance ang 4Ps para nga mayara sang eksakto sini iya nga datos kag subong man mangin data driven ginpunto man sini nga nay senador nga kun i-embrace or i-enhance rather ang 4Ps ti mayara sang nagakigo sining balasihan agud iya nga hatagan sang ayuda ining mga poorest of the poor. Now, raise pagin sinadri nga punto sining anay senador nga kun hatagan lamang sang or maghatag lamang sang ayuda lang sining ayuda kag wala man nagabasi sa datos sa Philippine Statistics Authority. Now, ti daw kasubong lang kuno iya Banwa nga nagausik kita sang kwarta sang gobyerno. Ti ining mga nagabaton sang ayuda akuon taman kag sa hindi ang iban sinadri Banwa nagapakuno-kuno malang mga pigado. Ang makaluluoy sinadri amo iya ang mga empleyado, no? Nga daw halos na lang gani iya dugo ang magwa sa iya sining alawas nga nagatrabaho patay-patay, nagapulaw bugtaw, buhinan sang tuman kadako sini iyang buwis.
Tapos hatagan talang tuya ang mga nagapakuno-kuno nga pigado gid sila. Kay igo murag limang tukiban tinawo sang kung sino man nga leader sang politiko. Kasakit man niya pinsaron sa aton sini nga mga kabumbo nga ang kwarta iya sang mga taxpayer nga kuntani nagakadto sa sining mga proyekto para tanan sini iya makabinipisyo. Ang gabinipisyo lang amo iyang mga takaban sa gobyerno kung hindi marusdak, usmod ang proyekto. Kay di bawion sininilabanwa ang ila sini nga ginagasto sa pagpanagtag kagway sang patugsiling nga halalamang kaayuda nga ayuda. Saton sini nga mga kuturan sa diin bala nagtamad ang mga Pinoyaw kaysa ayuda ang punto subong iya sa nga kadabaan. Hindi lang tamo bra. Total dason sini nga mga sinimana, may ayuda naman. Iban sini nga mga balita kag impormasyon naton sini iya pagatutukan sa baray nga pagpalayag sa Bomboanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist. Ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Sabado, ika-8 sa buwan ng Marso taong 2025. Ngayong araw ay pinagdiriwang ang International Women's Day. Mga Bombo Star Nation, we only have 65 days to go before the national and local elections. Sa ating mga headlines, ang Philippine Coast Guard kumpiyansang mataas na ang kamalayan ng mga Pilipino pagdating sa usapin ng West Philippine Sea. Law enforcers sinalakay ang isang suspected Pogo Hub sa Makati. Building una nang inabandona ng mga foreign workers, samantalang mga kasabwat inaalam na. Samantala, 7 Indonesian Pogo workers sumuko sa Presidential Anti-Organized Crime Commission. At sa ating international news naman, United States President Donald Trump nagpadala ng liham sa Iran para makipagnegosasyon ng nuclear deal. Samantalang bansang Russia naman naglunsad ng matinding aerial assault sa Ukraine matapos itigil ng United States ang military aid. Sa ating business news update, yung doble na maximum deposit insurance na coverage ay suportado ng Chamber of Trade Banks at yung mga maliliit na negosyo ay plano pa raw palakasin sa tulong ng trade banks dito sa ating bansa. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Nangako si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na ipagtatanggol ang karapatan ng mga kababaihan at lalabanan ng anumang hadlang sa kanilang pag-unlad. Yan ay kasabay ng pagdiriwang ng International Women's Day at National Women's Month. Si Pangulong Marcos ay nagbigay din ng mga pahayag hinggil naman sa mga kababaihan ay nangangailangan daw ng tibay at lakas at marami sa mga pagbabagong tinatamasa natin ngayon ay dahil sa ambag ng mga kababaihan sa iba't ibang henerasyon. Binigyang pugay ng Presidente ang mga Pilipinang nagtaguyod ng bansa mula sa mga babaylan at katipunera ng ating bansa sa mga nakalipas na panahon at hanggang sa kasalukuyang makabagong mga lider at profesional na anya ay patuloy na sumusuporta sa mga adhikain ng pamahalaan o ng gobyerno. Kaya naman ang Administrasyong Marcos umano ay mataas ang pagtingin sa mga kababaihan pati na sa mga adhikaing nakapaloob doon sa mga ninanais ng gobyerno para sa kapakanan ng mga kababaihan. Dagdag pa ng Pangulo na ang bagong Pilipinas ay titindig para sa karapatan ng mga kababaihan at tututulan ang anumang hadlang sa kanilang pagsulong.
Tuwing Marso, ipinagdiriwang sa Pilipinas ang National Women's Month bilang pagtalima sa taunang International Women's Day tuwing 8 ng Marso ng kada taon at yan ay itinalaga ng United Nations. Dito sa ating bansa, ito ay naging okasyon na upang ipagdiwang ang tagumpay ng mga kababaihan at palakasin pa ang advokasya para naman sa pagkakapantay-pantay ng kasarian sa pamamagitan ng iba't ibang programa, alinsunod yan sa mga lokal at pandaigdigang kasunduan. Kabilang dito ang Convention on Elimination of All Forms of Discrimination Against Women, Philippine Plan for Gender Responsive Development na bahagi ng Framework Plan for Women at Sustainable Development Goals hanggang sa ngayon ay adhikain pa rin at itinataguyod ng kasalukuyang administrasyon. Samantala, hinimok naman ni Vice President Sara Duterte ang lahat na magkaisa at magtulungan para mas paigtingin pa ang mga batas laban sa mga karahasan sa kababaihan ngayong ipinagdiriwang ang International Women's Day. Sa kanyang mensahe, binigyan diin ng pangalawang Pangulo na ang nakakabahala ang realidad ay hindi pa rin natatapos sa mga karahasan sa kababaihan at kabataan, maging ang human trafficking na isang malaking banta sa buhay ng karamihan. Aniya, ang laban para sa karapatan ng kababaihan ay ang pagtitiyak ng bawat babae at bata ay protektado, may boses at may pagkakataong magtagumpay sa buhay. Dahil dito mahalaga raw ang pagtutulungan ng bawat isa upang mapalakas ang ating mga batas, mapabuti ang pag-access sa hustisya, masuportahan ang mga survivor. Kaugnay niyan, narito ang pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Vice President Sara Duterte. My warmest greetings as we celebrate International Women's Day and National Women's Month 2025. Across all sectors, Filipino women are at the forefront of change, leading in governance, driving innovation, and strengthening communities. Yet, we cannot ignore the alarming reality that violence against women and children and human trafficking continue to threaten the safety and dignity of many. From domestic abuse to online exploitation and trafficking, gender-based violence remains a persistent barrier to women's empowerment. The fight for women's rights is not just about closing economic and political gaps, it is about ensuring that every woman and child is protected. Inyong napakinggan ang tinig ni Vice President Sara Duterte. Samantala sa karagdagan pang balita, lalong lumakas umano ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte matapos matuklasan ang mas marami pang umano'y kahina-hinalang pangalan doon sa mga resibo na may kaugnayan sa paggamit ng confidential funds ng Office of the Vice President. Ayon kina Deputy Majority Leader Paulo Ortega at Assistant Majority Leader Paulo ng iba pang mga opisyal dyan sa mababang kapulungan ng Kongreso, ang nilay mga peking pangalan tulad ng Renan Piatos, Pia Piatos at Xiaomi 8 ay nagpapakita ng malawakang financial mismanagement at kakulangan sa pananagutan. Ayon pa kay Ortega, itong mga pangalang nabanggit ay wala namang tunay na pagkatao kaya lumalakas lalo ang mga kaso laban sa Vice Presidente. Dahil dito ay inaasahang mas maraming detalye ang malalantad sa impeachment trial na magbibigay liwanag naman sa lawak umano ng maling paggamit ng confidential funds ng Office of the Vice President. Hindi pa naman nagpapalabas ng kanilang tugon ang panig ng pangalawang Pangulo. Sa mga oras na ito, kuha muna tayo ng ilang mga updates sa ating kasamahan sa news team. Itong Philippine Coast Guard, kumpiyansang mataas na ang kamalayan ng mga Pilipino pagdating sa usapin ng West Philippine Sea. Nasa linya kasama natin si Bombo Victoriantino. Bombo Dennis, Bombo Jaira, naniniwala nga sa Philippine Coast Guard spokesman Commodore J. Tariela, mataas na itong kamalayan ng mga mamayang Pilipino pagdating sa usapin sa West Philippine Sea. Ito ang naging sagot ni Commodore Tariela nang matanong kung dapat bang iboto ng mga botante ngayong eleksyon ang mga kandidatong nagpapakita ng suporta sa bansang China. Ayon kay Commodore Tariela, sa mga nakalipas na halalan dito sa ating bansa ay hindi naging issue sa mga botante ang usapin. Hinggil yan sa pinag-aagawang bahagi ng karagatan o mas kilala nga sa tawag na West Philippine Sea. Aniya, dahil sa Transparency Initiative na suportado mismo
ng National Task Force in the West Philippine Sea o for the West Philippine Sea, mas lalo pang tumaas ang kamalayan ng bawat mamamayang Pilipino. Batay aniya sa pinakahuling survey, lumalabas na aabot sa 83% ng mga Pilipino ang nagpahayag nga ng suporta sa mga ginagawang hakbang ng gobyerno sa naturang pinag-aagawang rehiyon. Malabas rin na aniya sa mga nakalipas sa survey na 7 mula sa 10 botanteng Pilipino ang nagsabing hindi nila iboboto ang mga kandidatong pro-China. Kaugnay niya narito ang bahagi ng pahayag ni Commodore J. Tariela. Well, kung maalala naman po natin, ang usapin ng West Philippine Sea sa mga nakaraang eleksyon has never been an issue for the Filipino voters. But because of the transparency initiative supported by the National Task Force West Philippine Sea, mas tumaas ang kamalayan ng ating mga kababayang Pilipino. Citing a recent survey, sinasabi nila 83% of Filipinos are now supportive of what the Philippine government is doing in the West Philippine Sea. Mga kababat ka sa nation, bahagi yan ng naging paliwanag ni Philippine Coast Guard Commodore J. Tariela. At una nang umapila nga itong si Tariela sa mga botanteng Pilipino na suriing mabuti ang mga tumatakbong kandidato ngayong papalapit na ang May 12, 2025 national and local election. Kabilang na dito ang mga kandidatong malalakas umano na ang loob na kampihan ng bansang China sa mga illegal nitong ginagawa sa West Philippine Sea. Ayon kay Tariela, naway maging learning experience ito sa lahat upang masiguro na ang mga mahalal na kandidato ngayong Mayo o ngayong halalan na mga senador, mga kongresista at mga lokal na opisyal na susuporta sa claim ng Pilipinas sa pinag-aagawang rehiyon. Mahalaga rin aniya na mayroong mga bagong leader ng bansa na titindig sa Pilipinas pagdating sa usapin ng West Philippine Sea. Para sa Bombo Network News, Bombo Victorian Team nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Naghatid niyan sa atin sa oras ng 10 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Iniulat ng Commission on Population and Development ang tuloy-tuloy na pagtaas ng bilang ng mga kababaihan sa Pilipinas na gumagamit ng family planning. Batay sa record ng naturang tanggapan, mahigit 8.6 na milyong Filipino women ang gumagamit nito sa kasalukuyan at mas mataas ito kumpara sa 8.3 milyon na mga kababaihan na naitala noong taong 2022. Batay pa sa record ng naturang ahensya, nananatiling pinakapopular ang paggamit ng pills para naman sa mga gumagamit nito ay meron humbilang na 34.48% ang kasalukuyang gumagamit ng naturang uri ng contraceptive. At pumapangalawa naman dito ang injectables na mayroon namang 20.66%. Ikinatuwa naman ng naturang ahensya ang naturang mga record na nagpapakita umano na marami sa mga kababaihang Pilipino ang mas pinipili na magkaroon ng maayos na family planning method, bagay na isa sa mga ikinakampanya ng naturang opisina. Ayon pa sa tanggapan, isa ito ang significant progress sa ginagawang women empowerment at family planning campaign ng ating gobyerno. Sa iba pa mga balita, itong Philippine National Police Anti-Cybercrime Group mahigpit na binabantayan ang mga iligal na nagbibenta ng chainsaw. Kaugnay niyan, narito ang detalye sa pag-uulat ni Bombo Kelly Cordero. Mas pinigting pa ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group ang kanilang cyber patrolling para mahuli ang mga iligal na nagbebenta ng chainsaw online. Ayon kay PNP ACG spokesperson Police Lieutenant Wallen Arancillo, kasunod ito ng pagkakahuli sa 2 lalaki sa Butuan na nagbebenta ng chainsaw online nang walang permit. Ayon sa PNP, kinakailangan ng permit kapag nagbebenta ng mga ganitong bagay, lalo pat talamak na ang illegal logging ngayon. Sa ilalim ng Chainsaw Act of 2002 o RA 9175, lahat ng chainsaw na ginagamit sa Pilipinas ay kailangang mairehistro. Ang mga may-ari o operator ng chainsaw ay kinakailangang magparehistro sa mga otoridad tulad ng Department of Environment and Natural Resources. Ang sinumang mahuling nagbebenta, bumibili o nagtatapon ng chainsaw nang hindi muna nakakakuha ng kinakailangang permit mula sa kagawaran ay papatawan ng parusang pagkakakulong ng 4 na taon, 2 buwan at 1 araw hanggang 6 na taon, umulta na hindi bababa sa 15,000 piso.
Sa ngayon, aalamin raw ng otoridad kung saan o sino ang pinagkukuhanan ng chainsaw ng naarestong 2 lalaki at aalamin din kung may permit din ba ang mga ito na magbenta. Inaalam pa po ng mga operatiba kung saan po sila kumukuha ng mga chainsaws na ito. And yun po, sinecheck din ng mga operatives natin, yung mismong team leader na nakausap natin kung ito ba ay authorized or may permit din po yung kinukuhanan nila. Paalala ng pambansang pulisya sa mga nais na magbenta, kailangan kumuha ng permit mula sa DENR o local government unit. At sa mga gustong bumili naman, mas mainam daw na bumili sa legit at authorized sellers. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Naghatid niyan sa atin sa oras na 13 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Magpapatupad ng pagbabago ang Office of Civil Defense sa mga gaganaping nationwide simultaneous earthquake drill. Yan ay sa darating na 13 ng Marso. Ang nasabing drill ngayong taon ay gaganapin ang sentro nito dyan sa Santa Rosa sa lalawigan ng Laguna, kung saan layunin nito ay maipakita ang kahandaan at pagresponde sa tuwing may mga naitatalang lindol. May papakita rin dito kung gaano sila kabilis na makikipag-coordinate sa iba't ibang mga ahensya ng pamahalaan. Dagdag pa ng Office of Civil Defense na quarterly drill ay ginagawa na nila dati at makikita naman dito ang mga development at progress ng kanilang mga preparasyon at kahandaan ng lungsod ng Santa Rosa at mga katabing lugar. Ganon din ang kanilang Regional Disaster Risk Reduction and Management Council sa Region 4A o dyan sa bahagi po ng Southern Tagalog Region. Inihikayat din ng Office of Civil Defense ang publiko na makibahagi o lumahok sa seryosong aktibidad ukol naman sa nasabing earthquake drill. Bombo International News. Nagpadala si United States President Donald Trump ng liham sa mga lider ng Iran upang magsimula ng negosasyon tungkol yan sa nuclear deal dahil sa takot ng kanluran na malapit nang makagawa ng armas ang nuclear ang Iran. Ani Trump na sana'y makipagnegosasyon ng mga ito para sa kanilang ikakabuti. Ayon naman sa Iran's UN mission, hindi pa natanggap ang liham at wala pa ring tugon mula sa Iranian Foreign Ministry. Sinabi ni Trump na inaasahan niyang magkakaroon ng aksyon sa isyong ito sa lalapit na mga araw. Ituturing ng Iran ang liham ni Trump bilang isang paulit-ulit na palabas ng Washington. Nagalok naman ang Russia na mamamagitan sa pagitan ng United States at bansang Iran upang ayusin ang tensyon ukol sa nuclear program ng Iran. Sa iba pang balita sa ating ibayong dagat, naglunsad naman ang Russia ng malawakang missile at drone attack sa Ukraine gamit ang halos 70 missiles at halos 200 drones. Ayon yan kay Ukrainian na President Volodymyr Zelensky. Target ng pag-atake ang mahalagang infrastruktura ng bansa. Kasunod nito ay muling nanawagan si Zelensky para sa isang partial ceasefire alinsunod sa mungkahi ni French President Emmanuel Macron. Layunin nitong ipatigil ang paggamit ng missiles, long-range drones at aerial bombs. Samantala, itinigil ng Administrasyong Trump ang military aid at intelligence sharing sa Ukraine, pati na rin ang access sa commercial satellite imagery na ginagamit sa pagsubaybay sa galaw ng tropang Ruso. Sa kabila nito, nagbanta si Trump ng mas matinding sanctions at tariffs laban sa Russia kung hindi ito papayag sa isang ceasefire. Gayunpaman, may agam-agam na hindi ito makakaapekto ng malaki sa Moscow dahil sa maliit na volume ng kalakalan nito sa Estados Unidos. Sa panibagong ulat, 5 katao ang nasawi sa Dobropia dahil sa Russian airstrikes habang pinupuntriya rin ng drones ang Odessa. Ayon sa Ukraine, nagawang pagbagsakin ang maraming projectiles ngunit hindi napigilan ng ballistic missiles dahil sa kakulangan ng US-made Patriot systems. Patuloy namang iginiit ni Zelensky na ang unang hakbang tungo sa tunay na kapayapaan ay ang pagpigil sa mga pag-atake ng Russia sa mga sibilyan. Karagdagan pa nating balita. Tanging isang rehiyon na lamang ang naharap ngayon sa banta ng mga pagbaha batayan sa latest information ng Department of Science and Technology.
Batay nga sa inilabas nitong abiso ngayong araw, tanging ang Region 13 o yung Caraga Region ang nahaharap sa posibilidad ng mga pagbaha ngayong araw, dulot pa rin ng mabibigat na pagbuhos ng ulan. Kabilang sa mga probinsyang apektado ay ang Binagat Island, Surigao del Norte at Surigao del Sur. Ang mga naturang lugar ay apektado ng shear line na nagdudulot naman ng mga pag-ulan at mga pagkulog at pagkidlat. Ganon din ang epekto nito doon sa mga low-lying areas. Ayon pa sa Weather Bureau, posibleng ito ang huling General Flood Advisory, maliban na lamang kung may mga malalakas na pag-ulan pa na maaaring mangyari sa mga susunod na araw. Malalang mga pag-ulan nga ang naitala nitong mga nakalipas na araw at unti-unting nabawasan ang bilang ng mga rehiyon na nahaharap sa banta ng mga pagbaha mula sa dating 11 hanggang 12 bilang ay isang rehiyon na lamang ang pinakasentro ngayon ng mga pag-ulan. Bagamat sa Metro Manila, mga kabombo, nakapagtala rin ng mga pag-ulan ngayong tanghali, ngunit hindi naman ito nagtagal. Sinimulan na ng Office of Civil Defense ang pagbuo ng National Task Force for Volcanic Eruptions. Ang naturang task force ang mangunguna sa pagtutok sa mga problema nga dulot ng mga sumasabog na bulkan, tulad ng nagpapatuloy na pag-alboroto ng Bulkang Kanlaon, manakanakang pagbuga ng Bulkang Taal at iba pa. Batay sa inisyal na plano ng Office of Civil Defense, bubuuin ito ng Department of Interior and Local Government, Department of Public Works and Highways at Department of Social Welfare and Development, Philippine National Police at yung militar at iba pang ahensya ng pamahalaan. Ayon kay Office of Civil Defense Undersecretary Ariel Nepomuceno, ang Department of Interior and Local Government ang mangunguna sa partisipasyon ng mga lokal na pamahalaan na pangunahing apektado sa mga aktibidad ng bulkan. Ang Department of Public Works and Highways naman ang mamamahala sa posibleng mapaglilipatan sa mga residenteng ililikas dahil yan sa epekto ng bulkan. Kasama na rin ang iba pang mga pasilidad na magagamit ng mga evacuees. Paliwanag ni Nepomuceno, kailangang tutukan ng task force ang kapakanan ng mga biktima ng volcanic eruptions ng hiwalay at kaiba-iba sa mga kalamidad. Inihalimbawa nito ang pagkakaiba ng disenyo ng mga evacuation center para sa mga biktima ng mga bagyo at mga biktima ng pagsabog ng bulkan, akmang intervention para sa livelihood ng mga biktima at iba pa. Ayon sa opisyal, irerekomenda ng opisina kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang bubuo sa naturang task force kasama na ang magiging tungkulin nito. Aminadong opisyal na ang matagal na pag-alboroto ng Bulkang Kanlaon at malawak ang epekto nito sa mga komunidad ay isa sa mga naging konsiderasyon sa Office of Civil Defense upang buuin ang naturang task force. Oras natin sa buong kapuluan, 20 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sinalakay ng mga otoridad at ngayon ay patuloy din ang isinasagawang investigasyon sa pinaghihinalaang Philippine Offshore Gaming Operators Hub sa lungsod ng Makati. Umaasa ang mga otoridad na matatagpuan ng tuluyan at maaresto ang nasa 600 dayuhang manggagawa sa naturang building, ngunit pagdating nila sa lugar ay tanging mga workstation na lamang ng opisina ang kanilang naabutan. Ang mga ito ay pinaniniwalaang inabandona ilang oras bago pa man isinagawa ang aktibidad o pagsalakay ng mga law enforcer doon sa naturang aktibidad. Ang pagsalakay mga kabombo ay isang joint operation sa pagitan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission, Philippine National Police at Department of Justice. Hawak ng mga ito ang isang mission order mula yan sa Makati Local Government Unit Business Permits and Licensing Office. Ayon kay Presidential Anti-Organized Crime Commission Executive Director Gilbert Cruz, bago pa man ang kanilang operasyon ay may mga nakita umano na Philippine Offshore Gaming Operators worker sa naturang lugar, batay pa rin sa hawak na data ng intelligence community ay nagtutugma ang naturang record. Sa kabila nito ay kinumpiska ng otoridad ang mga computer, mga cellular phone, mga SIM cards at marami pang ibang pasilidad at pati na yung mga script na ginagamit umano para makapang scam, kasama ng iba pang mga bagay na magagamit upang idalhin bilang ebidensya hanggang umabot sa korte. Batay nga sa paunang pagsisiyasat ng mga otoridad doon sa mga na-recover na gamit ay lumalabas na sangkot ang mga ito sa investment at cryptocurrency scam dyan pa rin sa lungsod ng Makati.
Samantala, itong trusted build ng online voting and counting system isinagawa na ngayong araw. International certification para sa automated election system inaasahan ngayong buwan. Narito ang balita at ilang pang mga development. Sa linya kasama natin si Bombo Isak Cotonera. Bombo Dennis, Bombo Jai, isinagawa ngayong araw ang final trusted build ng panghuling software na kailangan suriin ng komisyon, ang Online Voting and Counting System o OVCS. Pinangunahan ni Mr. Jack Cobb ng Pro-VNV ang naturang trusted build. Kasama rin nila sa pagsusuri ang mga poll watchdogs na Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV at National Citizens Movement for Free Elections o NAMFREL, SMS Global Technologies, Sequentech at mga miyembro ng Technical Evaluation Committee. Matatandaan na nauna nang natapos noong Pebrero ang Machine Transmission System. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, ito na lamang kanilang hinihintay para sa international certification. Anya, kailangan kasi na nakikitaan ng integration ang tatlong system, machine, transmission at internet voting para ma-issue ang certification. Dagdag pa niya na pagkatapos nito, inaasahan na sa Lunes ay ipa-final check at isisil na ito kasamang muli si Mr. Jack Cobb ng Pro-VNV o ang International Certifier ng poll body. Pagkatapos, idedeposito na ito ng komisyon sa ang tatlong system sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Pagtitiyak ni Garcia na bago matapos ang buwan ay maaaring makuha na nila ang international certification para sa mga systems na gagamitin sa halalan. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang pahayag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Tawag na trusted build. Yan yung kahuli-hulihang kinakailangan gawin upang yung pinaka-source code ng isang sistema ay wala nang babaguhin. Yan na yun, pinaka-final na yan. Nangangahulugan na after nito, ang susunod na ay yung tinatawag na certification kung sakasakali. So, ibig sabihin ng final trusted build na sinecertify na o pinapatunayan na okay naman yung ating sistema na gagamitin. In fact, pinakita na yung tinatawag na hash code. Pwedeng ma-verify na hindi ka naman magkakaroon ng hash code kung hindi maayos yung sistema. At ang kahuli-hulihan na lang later yung quality control, yung test, yung certification, kung talagang yan ay gumagana na maayos, kung talagang yan ay mapagkakatiwalaan, at yan ba talaga ay pwede mo nang gamitin sa kahit na anong kahit na saang kalsada sa buong bansa, halimbawa. So yan po yung susunod dyan, yung certification na tinatawag. Mula sa COMELEC Office Intramuros, Manila, Bombo Isak Cotonera para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information. Meron yan dito sa Bombo Radio. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radio Philippines, ang Star FM. Sa Mindanao, makinig sa 96.3 Star FM Davao, 93.3 Star FM Dipolog, 93.9 Star FM Zamboanga, and 93.7 Star FM Cotabato. Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star FM. Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radio Philippines mobile app at sa Facebook. Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries. Dahil sagot yan ng Star FM, the music station of Bombo Radio Philippines. It's all for you, Star FM. Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita sa oras na 26 na minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Inanunsyo na ng Department of Environment and Natural Resources na kanilang kinansila ang kasunduan noong 2022 sa Blue Star Corporation, ang kumpanya na nagde-develop ng Masunghi Georeserve. Ayon nga sa Department of Environment and Natural Resources na kanilang sinimulan ang naturang hakbang at sumulat na rin sila doon sa may-ari ng kumpanya na si Ben Dumalyang dahil sa legality issues ng nasabing kontrata.
Ilan nga sa mga inilahad ng Department of Environment and Natural Resources ay ang kakulangan ng Presidential Proclamation na ang kontrata ay para sa housing at wala ring dokumento na nagpapatunay na ang construction ay dumaan sa regular bidding process. Bigo rin ang naturang kumpanya na mag-deliver ng nasa 5,000 unit ng garden cottages na mga housing project at dun sa loob mismo ng 5 taon mula ng pirmahan ng naturang kontrata noong Nobyembre 15 ng taong 2022. Sinabi naman ni Department of Environment and Natural Resources Assistant Secretary for Legal Affairs Norlito Eneran na dahil na rin sa cancellation letter nila ay inatasan na ang Blue Star Corporation na lisanin ng lugar sa 300 hektarya kung saan ay matatagpuan ang Masunghi Geopark Area. Mayroon din umano na hakbang ang kanilang kumpanya o ang gobyerno para sa naturang kumpanya sa loob ng 15 araw na lisanin ang naturang lugar at yan ay nakapaloob dun sa sulat na kanila nang ipinadala. Sumuko sa Presidential Anti-Organized Crime Commission ang 7 Indonesian Philippine offshore gaming operator workers. Sinabi ni Philippine Anti-Organized Crime Commission Executive Director at Undersecretary Gilbert Cruz na kaya sila sumuko ay nakansela na kanilang work visa at naubos na rin ang kanilang pera mula nang ipasara ng gobyerno ang operasyon ng POGO sa bansa. Dagdag pa ng opisyal na ang mga sumuko ay kinabibilangan ng 5 lalaki at 2 babae na sila ay nagtago ng isa-isang ipinasara ng gobyerno ang mga POGO. Palipat-lipat din anya ang mga kanilang mga lugar kung saan sila nagtatrabaho mula Pasay City, Parañaque, Makati at maging sa Cavite kung saan sangkot din ang mga ito sa pangi-scam. Kasalukuyang nasa kustudiya na sila ng Philippine Anti-Organized Crime Commission at sasailalim sa debriefing bago dalhin sa Bureau of Immigration para sa profiling. Nakipag-ugnayan na rin sila sa nasabing ahensya sa Embahada ng Indonesia sa Pilipinas para sa pagpapauwi sa mga ito. Sa iba pang balita, iniutos ni Bureau of Immigration Commissioner Joel Biado itong araw ng Biyernes ang agarang pag-dismiss ng mga opisyal na sangkot sa paglaya o pagtakas ng high-profile South Korean fugitive habang dumadalo sa isang pagdinig sa Quezon City. Nag-file din ang Bureau of Immigration ng mga kasong kriminal sa Department of Justice matapos na makuha ang bagong security footage at yung mga testimonya na nagsisilbing ebidensya at kung saan ay nagmumungkahi ng posibleng sabuatan sa pagitan ng kanilang mga tauhan ng ahensya at yan ay ayon mismo kay Immigration Commissioner Biado. Ayon pa sa opisyal, ang footage na ito ay nagpapakita ng matibay na ebidensya. Hindi ito simpleng kapabayaan lamang ng mga gumagalaw at yan ay may interaction pa doon sa naturang video at malakas na nagpapahiwatig ng sabuatan. Mayroon din silang karagdagan pang ebidensya na lalong magpapatibay sa kaso laban naman sa mga sangkot sa naturang pangyayari. Sa naturang development nga mga kabombo na tukoy, itong si Ikyon 38 years old ay nakatakas habang dumadalo sa pagdinig sa isang kasong estafa na isinampalaban sa kanya ng isang Filipino na babae dyan sa Quezon City Prosecutor's Office. Yan ay noong 4 ng Marso ay niyan sa record ng closed circuit television ay pinapakita ang mga tauhan ng Bureau of Immigration ay tumulong pa doon sa kanyang pagtakas. Pinag-aaralan pa ang karagdagang investigasyon, ngunit ayon nga kay Biado, sapat na ang naturang mga ebidensya para magsampa ng mga inisyal na kasong kriminal laban naman sa mga responsable. Dagdag pa nga ni Commissioner Biado, hindi na ito basta usaping internal at disiplina, bagkus ay isang hakbang ang kanilang gagawin upang sampahan ng patong-patong na kasong kriminal ang naturang mga kasabwat hanggang maparusahan ang mga ito at mapanagot sa batas at pangunahin ng hakbang ay ang paghahain ng reklamo sa tanggapan ng Department of Justice upang panagutin ang mga nagkaroon ng pakikipagsabuatan at yan ay dahil nga rin sa siniraw manong tiwa
tiwala ng publiko. Ang iba pa mga empleyado na pinaghihinalaan ding sangkot ay pinasuspindi muna habang isinasagawa ang internal audit doon sa mga kaso ng matataas na mga individual na sinasabing konektado sa Philippine Offshore Gaming Operators at iba pang mga kahalintulad na usapin at meron namang deportation process para dun sa mga individual na kinakailangang i-deport. Nangako itong si Biado na hindi titigil ang Bureau of Immigration hanggang hindi napaparusahan ang mga may sala hinggil dito. Ito pa lamang anya ang simula ng mga hakbang nila laban sa korupsyon na nangyayari sa kanilang bakuran at lalo na may mga illegal deal at under the table transactions, ang ilang tauhan ng kanilang ahensya ay papanagutin ng mga ito sa ilalim ng batas. Sinintensyahan ng 30 taong pagkakakulong ang 46 years old na Amerikano mula sa Kentucky dahil sa paggawa ng child sexual abuse material na kinasasangkutan ng mga minor de edad sa Pilipinas, ayon yan sa United States Department of Justice. Ipinakita ng mga dokumento ng korte na binayaran ni Robert Maxwell Werner mula sa Walton, Kentucky ang isang Pilipinong individual sa pagitan ng buwan ng Pebrero hanggang Nobyembre taong 2021 upang makakuha ng access sa mga minor de edad para sa produksyon ng child sexual abuse material. Sinabi nito noong panahong nasa Pilipinas pa siya naninirahan. Ayon sa mga opisyal, ang suspect ay sexual na inaabuso at pinipilit ang mga minor de edad na gumawa ng mga sexual na gawain ng magkasama para sa mga dayuhang customer tulad ni Werner. Binayaran din ni Werner ang mga ilang individual para sa 5 personal na meetings kasama ang mga minor de edad sa mga hotel at paupahang ari-arian sa Pilipinas. Sa mga nagaganap na meetings ay doon na rin isinasagawa ni Werner ang mga sexual na pang-aabuso sa mga minor de edad. Bilang kapalit ay binibigyan nito ang mga kabataan ng pera, pagkain, damit at mga pangunahing pangangailangan para sa mga minor de edad na nabubuhay sa mga desperado na kalagayan. Sa isang plea agreement, inamin ni Werner ang mga kinasasangkutan aktibidad at inamin din niya na ibinalik niya ang child sexual abuse material sa Estados Unidos at nagpatuloy sa panghingi ng mga material ng hindi bababa sa 1 buwan. Ang investigasyon ay sinagawa ng Child Exploitation Operational Unit ng Federal Bureau of Investigation sa tulong ng National Bureau of Investigation ng Pilipinas at Office of International Affairs ng United States Department of Justice. Ang kaso ay bahagi ng Project Safe Childhood, isang United States initiative upang labanan ang sexual na pagsasamantala at pang-aabuso sa mga kabataan sa pamamagitan ng pinagsama-samang pagsisikap na kinasasangkutan ng mga ahensya ng federal, estado at lokal na hulihin ang mga salarin at iligtas ang mga biktima. Bombo Business News. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, good news ito para hudon sa mga depositor ng mga bangko dahil nga sa pagdoble ng maximum deposit insurance coverage ay pinaburan ito ng grupo ng mga bangko dito sa ating bansa. May mga hakbang din ho sila para tulungan yung small and medium enterprises sa kanilang mga negosyo. Alamin ang iba pang update hatid ni Bombo Grant Hilario. Ikinatuwa ng Chamber of Thrift Banks ang pagdoble ng Philippine Deposit Insurance Corporation sa maximum deposit insurance coverage ng isang individual dito sa bansa. Mula kasi sa 500,000 pesos, iniangat ito at ginawang 1 million pesos na sisimula namang ilatag at implementasyon sa darating na March 15 ng kasalukuyang taon. Dahil dito, positibong ibinahagi ni Mary Jane Pereras, Presidente ng Chamber of Thrift Banks, na ang naturang pagtaas ay nagbigay daan upang magkaroon ng mas malaking tiwala ang mga bank account holders na kanila namang pinagseserbisyohan. Anya, higit umanong matutulungan nito ang mga senior citizens na nagretiro sa kanilang mga trabaho at nais na lamang ilagay ang kanilang mga napag-ipunan sa bangko. Narito ang tinig ni Mary Jane Pereras, Presidente ng Chamber of Thrift Banks. Kasi that will give more, mas yung trust ng mga savers, di ba, to put their money into the bank. Kasi, especially sa yung mga retired na talagang ibabangko yung kanilang mga tanda na secured sila, di ba? From 500,000 to 1 million. I mean, that's something that is really good for them. Dagdag pa niya, hindi lamang ito makabebenepisyo sa kanilang mga thrift banks, pagkus inaasahan din ganito rin ang magiging epekto sa iba pang mga uri ng bangko.
kung saan sinabi din ng naturang presidente na mas magiging komportable at mapapanatag ang pakiramdam o kalooban ng kanilang mga customers dahil dito. Pakinggan natin muli ang tinig ni Mary Jane Ferreras, presidente ng Chamber of Thrift Banks. Only kasi the 1 million is actually coverage yan, thrift bank, all the banks, unibanks, commercial banks, thrift banks and unibanks. So what I'm trying to say is, magiging mas komportable yung mga savers to put their money in the banks. Kaugnay pa rito, inihayag naman ni Mary Jane Ferreras, presidente ng naturang samahan ng ngayong 2025, ay nais nilang palawigin ang pagtulong sa mga may maliliit na negosyo. Plano kasi ng kanilang samahan na bigyang pansin din ang mga SMEs o small to medium enterprises at miskin na rin ang mga young entrepreneurs sa bansa. Narito ang tinig ni Mary Jane Ferreras, presidente ng Chamber of Thrift Banks. While we are still working on developing and making this a bigger sector, we will also look at the other sectors like the small medium enterprises. I think yan ang kailangan niya. And yung mga young entrepreneurs natin, hopefully the SMEs or the thrift bank will be able to help them out on this. The starters, di ba? So sana we can actually help them on this, the small medium enterprises and the young starters. Why? Bombo Grant? Bombo Dennis? Okay, from your end, Bombo Grant. Mga kabombo, mga ka-Stardation, tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga balita. Dako muna tayo sa balitang palakasan. Bombo Sports News. Nasayang ang 46 points na explosion itong si Charlotte Hornets power forward Miles Bridges matapos na danasin ng kaniyang kupunan ang isa lamang na kalamangan ng kanilang katunggali sa kamay nga ng NBA top team na Cleveland Cavaliers. Nagawa kasi ng nangungulelat na Hornets na makipagsabayan sa best team sa pamamagitan ng 48.4 overall shooting percentage habang tanging 42% lamang ang naisagot dito ng Cavs. Dominado ng Hornets ang halos lahat ng aspeto ng opensa sa naturang laban mula sa 3-point line at pati na paint area at assist. Ngayon man ay bumuhos ang 51 free throw calls sa Cavs at nagawa ng naturang kupunan na maipasok ang 43 shots. Tanging 21 calls lamang ang naibigay ng Hornets at 16 lamang dito ang kanilang naipasok. Sa panalo ng Cavs, nagpasok ang forward na si Evan Mobley ng 19 points at 10 rebounds habang 14 points at 11 rebounds naman ang ginawa ng sentro na si Jarrett Allen. Dahil dito ay tuloy-tuloy ang pag-akyat ng Cavs at hawak na ang 53 points habang napanatili naman ang 10 pagkatalo. Bumagsak naman sa 48 loss ang Hornets habang nananatili sa 14 ang hawak nitong pagkatalo sa larangan ng basketball dyan sa NBA. Sa iba pang mga balita, pinuri ni Philippine Red Cross Chairman na Richard Gordon ang first aider na si Leonidas Ticloy Suliga Jr. para sa kanyang mabilis na aksyon sa pagsagip sa isang banyaga na nawala ng malay. Sa isang video, agad na nagbigay si Ticloy ng first aid at tinulungan ng pasyente matapos itong maaksidente. Pinuri ng marami ang mahinahong pakikipag-usap ni Ticloy sa pasyente hanggang bumalik ang ulirat ng dayuhan. Sinabi ni Chairman Gordon ang galing at malasakit ni Ticloy na nagpakita ng kahalagahan ng first aid training. Nabatid na si Sulige ay isang PRC-trained first aider mula sa Bohol chapter. Samantala, ikinabahala ngayon ng Department of Migrant Workers ang pagdami ng bilang ng mga Filipino seafarers na inaabandona ng kanilang mga ship owner. Batayan sa data ng ahensya, aabot na sa mahigpit ang mga hakbang dito ng Department of Migrant Workers, kaya naman ay bine-verify ang data na nakakarating sa kanila hinggil naman doon sa mga seafarers na inaabandona mula taong 2018 hanggang nitong nakalipas na mga taon upang makapagbigay sila ng kaukulang payo. Ang nga sa Department of Migrant Workers
Secretary Hans Leo Kakdak mula sa naturang bilang aabot sa 576 na mga tripulante ay nagtatrabaho sa mga fishing vessel company. Dilinaw din ang kalihim na hindi kailangang pisikal o literal na ibig sabihin ay ginagawang pag-abandona doon sa naturang mga kababayan nating Pinoy sa nasabing mga pinagtatrabahuhan. Anya, isa sa mga batayan para maituring na iniwan o kaya naman inabandona ay hindi pagbibigay ng kanilang sahod sa loob yan ng 2 buwan o higit pa. Sa kabila ng usaping ito ay tiniyak naman ng ahensya na naiabot pa rin ang kinakailangang tulong para sa mga ito. Samantala, iniimbestigahan ng Department of Migrant Workers ang illegal na pagre-recruit ng mga Pilipino sa Philippine Offshore Gaming Operations like Hub sa Myanmar, Laos at Cambodia matapos matukoy na isa sa 12 na repatriate na trafficking victim sa isang illegal recruiter. Ayon kay Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak, naaresto na ang recruiter at patuloy na iniimbestigahan upang matukoy ang mga nasa likod ng sindikato. Nagbabala si Undersecretary Bernard Olalia na ginagamit ng mga recruiter ang pangakong disenteng trabaho, ngunit nauuwi ito sa pang-aabuso. Dagdag niya na ang mga overseas Filipino workers sa Thailand na naghihintay ng repatriation matapos tumakas mula sa illegal employers. Hinihikayat din ng Department of Migrant Workers ang publiko na maging mapanuri sa mga job offers at iulat ang anumang kaso ng illegal recruitment at human trafficking. Bombo Police Report. Mga kabombo, dako tayo sa mga ulat ng ating mga himpilan. May nangyaring sunog dyan sa Western Visayas at may mga naitalang na nasawi kaugnay ng naturang pangyayari. Alamin natin ang update ng Bombo Radio Iloilo. Patay ang 3 miyembro na isang pamilya matapos nilamon ng apoy ang kanilang bahay sa nangyaring sunog sa Barangay Infante Molo, Iloilo City. Ang mga biktima ay ang mag-asawang Julius Reyes at Loelyn Reyes na kapwa nagtatrabaho bilang mga guro sa isang paaralan sa Iloilo City at ang kanilang anak na si Amber Marina nasa 7 taong gulang. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay punong barangay Herman Kelayco ng Infante Molo, sinabi dito na habang tinutupok ng apoy ang nasabing bahay, naririnig pa ang boses ng mga biktima na humihingi ng saklolo. Sinubukan pa umanong tulungan ng mga kaanak na mailigtas sa mga biktima, ngunit nahirapan ang mga ito dahil nakakandado ang fire exit at lumalaki na ang apoy. Napag-alaman na may iniindang hika ang mga biktima na maaaring dahilan na mabilis silang nawalan ng malay hanggang hindi na mga ito nakaligtas. Patuloy pa na inaalam ng otoridad ang totoong sanhi ng sunog. Yung apoy is nanggaling sa ibaba ng bahay. Yung may hagdan papuntang pataas. So automatic na naikutan sila ng apoy. Sigurado na suffocate sila na bago sila masunog. Yes, interest sa raw sila ng kanilang magkakapatid dati. Si punong barangay Herman Kelayco. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Etong driver ng isang motorsiklo sa Negros Oriental, patay. Yung backrider sugatan matapos bumangga lang sa ipinarada lang sa ng truck para suriin ang gulong. Narito ang detalye sa pag-uulat ng Star FM Cebu. Dead on the spot ang isang driver habang sugatan naman ang backrider nito matapos sumalpok ang sinasakyang motorsiklo sa likurang bahagi ng nakaparadang truck na may karga ng tubo. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu kay Police Captain Andrew Angke, officer in charge ng Zamboanguita Police Station, sinabi nitong nangyari ang insidente kahapon na madaling araw sa Barangay Basak, bayan ng Zamboanguita, Negros Oriental. Kinilalang 27 anyos na driver na si Junray Bedlaan, habang ang backrider nito ay kinilalang si Nimrod Sarita, 43 anyos. Sinabi pa ni Angke na posibleng hindi nakaparada ng maayos ang naturang truck kaya nangyari ang aksidente, ngunit batay naman sa mga nakasaksi ay nakahazard naman umano at nakailaw ang headlights nito. Ipinarada lang sana ng isang kinilalang Joseph Danag ang truck na minamaneho nito upang suriin ang gulong nang bigla na lang umano itong nakarinig ng kalabog kaya bigla itong napatalon sa labas ng sasakyan dahil sa pag-aakalang napagtripa ng masamang individual ang sasakyan nito.
Natuklasan na lang nitong nakahandusay na sa may kalsada si Sarita habang sumalpok si Badlaan sa likurang bahagi ng sasakyan kasama ang motorsiklo nito. Nilinaw naman niyang hindi ito lasing ang mga biktima at sa katunayan pa ay galing pa umano ang mga ito na nagkape at posibleng masyadong malakas lang talaga ang pagpapatakbo ng motorsiklo kaya nangyari ang aksidente. Dahil sa natamong pinsala sa katawan ng biktima ay binawian ng buhay ang driver ng motorsiklo habang nasa stable na ngayon ang kondisyon ang backrider nito. Sumaglit ng park sa may gilid ng kalsada para i-check yung yung gulong niya. Tapos nung bumalik na siya sa sa sakay ng truck, may narinig na lang siyang kalabog. Akala nga niya may mga masasamang tao na gumagawa ng hindi maganda sa truck niya. So tinitingnan natin yung anggulo na baka mali yung pagka-park niya. Pero ang sabi ng witness kasi dito, maayos naman na pagka-park at naghahazard naman ito si driver. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang nanguna doon sa isinagawang trabaho at serbisyo pangkalusugan sa Bagong Pilipinas Caravan at rally ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Diyan po sa lalawigan ng Camarines Sur at iba pang parte ng Bicol Region. Alamin natin ang update mula sa Bombo Radio Naga. Pinangunahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang trabaho at serbisyong pangkalusugan para sa Bagong Pilipinas na isinagawa sa Fuerte Sports Complex sa Pili, Camarines Sur kahapon Marso 7 sa taong kasalukuyan. Sa naging pahayag ng Presidente, sinabi nito na layunin ng naturang serbisyo ay upang mabigyan ng magandang trabaho ang mga Bicolanong wala pang trabaho, lalo na ang mga graduating beneficiaries ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps na kung saan 3,000 ang mga naging benepisyaryo nito. Ang mga alok na trabaho ay sa pamamagitan ng kolaborasyon ng Department of Social Welfare and Development or DSWD, maginman ang Department of Labor and Employment or DOLE. Tinatayang aabot sa 3,000 job vacancies mula sa mahigit 50 na employers. Nasa 26 naman ang natanggap on the spot sa pagtatapos ng aktibidad. Maliban dito, mayroon ding medical mission na nagbibigay diin sa kahalagahan ng kalusugan ng bawat Pinoy. Mayroon ding Kadiwa Store na kung saan pinilahan ng maraming tao dahil sa abot kayang presyo na layuning maibsan ang nararanasan na pagtaas sa presyo ng mga bilihin. Maaalala, bago pa man ang pagsimula ng taong ito, naging utos na ng Pangulo na dapat ay long-term ang programa para sa 4Ps. Maganda ang tulong pinansyal o ayuda pero panandalian lamang aniya ito. Ang mas importante ay ang maiahon ang mga ito sa kahirapan at hindi na maisalin pa sa mga susunod na henerasyon. Aniya, bago pa man sila gumawa ng ganitong aktibidad, ay tinitingnan muna nila kung ano ang mga magagandang serbisyo na ibibigay sa taong bayan. Samantala, pinangunahan rin ng Pangulo ang isinagawang rally ng Alyansang Bagong Pilipinas na kung saan pinakilala nito ang kanilang line-up na dinubog rin ng kanilang mga taga-suporta. Sa ngayon, nagpasalamat na lamang ang Presidente sa lahat ng nakiisa upang maging matagumpay ang naturang aktibidad. Na dinadala namin sa taong bayan para naman magkaroon ng magandang trabaho ang ating ang hindi pa nakakahanap ng trabaho. Meron din tayong medical mission na kapag konsulta na sila at patuloy yan dahil sa medical services, alam naman po natin na napakahalaga para sa atin ang ating kalusugan ay ligtas. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Naga, Bombo Jeffany Marcelo nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Itong bumagsak na Kabagan Santa Maria Bridge sa Isabela, maaring resulta umano ng under-budget na proyekto. Ayon yan sa isang governor sa Isabela. Narito ang detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Kawayan. Maaari umanong resulta ng under-budget na proyekto ang pagbagsak ng Kabagan Santa Maria Bridge sa Isabela. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Isabela Governor Rodolfo Rodito Albano, sinabi niya na iconic ang Kabagan Santa Maria Bridge, ngunit aminado ang gobernador na hindi akma ang nailaang pondo sa disenyo ng tulay. Nung iprenesentaan niya ang disenyo ng tulay sa Department of Public Works and Highways o DPW
DPWH ay aabot sa 1.8 billion pesos ang orihinal na magagastos para sa konstruksyon nito. Ngunit napababa ang pondo sa 800 million to 1 billion pesos. Hindi naman ito ang unang pagkakataon na may nasirang tulay sa lalawigan ng Isabela dahil sa tinipid na pondo dahil tinangay din umano noon ng tubig ang isang overflow bridge sa Cabecera 8 sa lungsod ng Ilagan. Ayon anya sa kontraktor, abot sa 200 milyon ang pondo para sa overflow bridge, ngunit pwede naman anya itong magawa sa halaga lamang na 40 million to 60 million pesos kaya mas pinili ng pamahalaan ang mas murang pondo ngunit agad ding nasira matapos umapaw ang tubig sa ilog. Dahil sa mga insidenteng ito ay titiyakin nila na sa mga susunod na proyekto ay maglalaan na sila ng mas malaking pondo upang matiyak ang kalidad nito. Nung pinesent ng mga Japanese yan, ang total budget na pinepresent nila sa Pilipinas at that time was 1.8 billion. Kasi inano sa akin, pero sinabi nung nila yung design sa DPW, sabi nila, we can do it with some measly amount na 800 to 1 billion. So, yun na nangyari. 800 to 1 billion, kinuha natin sa Japanese. So, alam mo na, yung effect nung under budget na parang gusto mo na maganda, di ba? Pero ayaw mo naman magbayad, baka ganun na naging effect. Baka pero na naging effect. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo. Samantala, kuha muna tayo ng inspirasyon sa isa sa mga nanguna dito sa February 2025 Licensure Examination for Criminologists at ibinahagi niya yung kanyang karanasan sa likod ng naturang tagumpay. May panayam ang Bombo Radio Dagupan. Ibinahagi ni Lionel Martinez, registered criminologist sa 26 years old mula sa San Carlos City dito sa lalawigan ng Pangasinan, ang kanyang karanasan sa likod ng pagiging isang rank 8 sa February 2025 licensure examination for criminologists. Ayon kay Martinez, hindi naging madali ang kanyang karanasan para mapabilang sa rank 8 dahil aniya, kinakailangan ng matatag na pundasyon sa pag-aaral upang mas lalong maintindihan ang bawat impormasyon na kanilang inaaral. Sa katunayan aniya, noong kasagsagan ng kanyang kolehiyo, partikular na noong first year college, ay may mga bagsak rin siyang mga subjects. Ngunit pinili pa rin niyang magpatuloy hanggang sa pagtungtong nito sa second year college, ay pinili na nitong seryosohin ang pag-aaral. Isa naman sa kanyang pinagugutan ng inspirasyon ay ang kanyang mga pamilya dahil aniya siya pa lang ang kauna-unahang registered criminologist sa kanila. Pagbabahagi naman ito, umpisa pa lang ng kanyang pag-review noong Setyembre noong nakarang taon, sinabi na niya sa sarili na gusto nitong pumasa at mapabilang sa rangka. Bagamat nahihirapan aniya siya sa forensic science, umisip naman siya ng paraan para tumatak ito sa kanyang isipan. Dito na niya ibinahagi ang estratehiya niya sa pag-review, ang repetitive method. Nangangahulugan na kinakailangang gawin ng paulit-ulit ang pag-review upang mas lalong ma-retain o matandaan ang mga konsepto ng impormasyon. Ibinahagi naman ito ang kanyang naging reaksyon noong nalaman na napabilang siya sa rank 8. Aniya, hindi agad ito pumasok sa isipan at sa katunayan ay napagtanto na lamang niya na mapabilang na siya sa rank nung nag-message ang Bombo Radio sa kanya para sa panayama. Sa kasalukuyan, ayaw niya munang pasukin ang mundo ng pulisya dahil porsigido umano itong magturo sa akadema. Mensahe naman ito sa mga nais mag-criminology, umpisahan umano ito sa pagkakaroon ng matatag na pundasyon upang mas lalong maintindihan ang mga pinag-aaralan. Puro yung din po yung situation ng family. Siyempre, kung nakita na mahirap pala yung buhay, naisip ko na kailangan kong galingan. Kaya from second year to review center po, doon ko po talaga dinisiplina yung sarili. Ano yung pagiging pulisa. Nakita ko na maganda siyang ehemplo, kaya po nag-take po ako ng criminology. So ko talagang trabaho po ay maging NBI agent, so kinoconsider po. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Mayra Resida nag-uulat para sa number 1
and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Bombo Sports News. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, itong World Boxing Organization #1 Filipino boxer na si Charlie Suarez. Minadong nagiging mailap na ang pag-abot nito sa world title. Bakit kaya? Alamin natin yan sa pag-uulat ng Star FM Bacolod. Aminado ang kampo ni world-ranked super featherweight champion Charlie Suarez na nagiging mailap na para sa kampiyon ang pangarap nitong laban para sa world title. Ayon sa team nito na sa ngayon ay nagpapatuloy pa ang pamamayagpag ni Suarez sa World Boxing Organization o WBO ay kumukonti na lamang ang oras nito at maaaring mawala na ang gigil o hindi na magiging katulad ng mga nakaraang laban ang magiging performance nito. Sa kasalukuyan, si Suarez ay mayroong 18-0 record na may 10 knockouts at #1 sa World Boxing Organization, 13 sa World Boxing Council at #4 sa International Boxing Federation. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay WBO #1 ranked boxer Charlie Suarez, sinabi nito na handa na itong depensahan ang kanyang belt habang naghihintay ito sa kanyang magiging susunod na laban. Na yung belt natin ay dapat ma-defend natin. Hopefully by God's grace and His will, dahil kung hindi slip kasi yan after 6 months of 120 days. So dapat 4 months kulang ma-defense kasi sayang yung paghihirap, maraming gustong kumuha niyan tapos hindi mo ma-defensahan. So yun yung mga tinatarget natin at sana ibigay sa atin. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines. Kahit nga bumabiyahe kayo, pwede nyo pa rin matutukan ang mga paborito po ninyong programa, kagaya ng mga drama at iba pang mga lokal na balita mula sa mga himpilan na paborito po ninyong pakinggan ng Bombo Radio Philippines. Kaya naman, kahit kayo ay nandito sa Metro Manila, pero gusto nyong subaybayan yung mga kaganapan, halimbawa sa bahagi po ng Western Visayas, maaari po ninyong tunghayan sa pamamagitan ng ating Facebook Live. At nariyan ang mga programa ng Bombo Radio Iloilo para sa mga hiligay non-speaking. Nariyan din ang Bombo Radio Bacolod at Bombo Radio Rojas. Pero kung kayo naman ay Cebuano speaking at nais po ninyong masubaybayan mga programa sa Central Visayas, nariyan naman ang Bombo Radio Cebu. Doon sa bahagi po ng Kalibo at yung Boracay area. Nariyan po ang Bombo Radio Kalibo. At doon naman sa area ng Eastern Visayas, nariyan naman ang Bombo Radio Tacloban. At bago tayo magtapos, narito, sama-sama tayo para sa prayer for the healing of Pope Francis. Loving and merciful God, we implore you to look kindly upon your servant, Pope Francis. Touch him with your compassion and consolation. Restore his health and renew his strength in mind, body, and spirit. Surround him with your peace and the support of the prayers of your holy people. We place Pope Francis in your healing love through the doctors, nurses, and medical professionals who take care of him. We ask this through Christ our Lord. Amen. Mary, health of the sick, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Punin mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Jomar Villa. What's the latest sa sining nagluntan nga sulog dira sa may Barangay Infante sa distrito iya sang Molo. Sandig diri sa report karon ni Banwa, sandig man sa pagpangusisa sang Bombo News team. Ginhapan sang Iloy ang iya sining anak rason nga way gid masunog gid ang pangkabilugan nga lawas ini.
Bangod sa sining hitabo, si Mayor Jerry Treñas nagakasubo sa sining nadangtan sang isa ka pamilya nga ini sila ang ginbawian gid sang kabuhi. Rejoin the report ina with the Bombo Angel Tan later on. For the meantime, check one eye. This time si Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar, ano ang latest sa pagpangusisa karon sa Bureau of Fire Protection sa nagluntad nga sunog dira sa may barangay Infante sa distrito sang Molo? Sa report, please go ahead. Sentro karon ang investigation sang Bureau of Fire no sa ikaduha sining panalgan sang puloy-an sang pamilya Reyes sa sining nagluntad sining sunog sa barangay Infante Molo sa dente sa damlag lang tatlo diri ka membro no sang pamilya ang gibawian sa kabuhi matapos nga na-trap sa ila sining ginatiniran sining balay no. So matandaan nga ang mga biktima mo sanday Amber Marie Reyes, 7 years old, Julius Reyes, ginabanta mga 49 anyos, ning tatay kag ang nanay nga mo si Llewellyn Reyes, 47 anyos ang pangidaron sa inisa naton sining pagpangusisa bumutsam. Sunog gani diri no kay Fire Superintendent Melanie Habawel ang City Fire Marshal sang Iloilo City Fire Station. Iyan sinigin pahayag nga nagagawa diri sa initial investigation na may ara no sang patimaan nga ang kalayo nag-umpisa sa second floor no second was sining panalgan sang nasambit sining puloy-an. So ang isa sa basihan no sang mga katapo sang Bureau of Fire akon nga adito naghalin ang kalayo bangod sa pila ka mga patimaan. Una, suno sa natungdan, may mga nakita dito nga sunog, no? Nga doon nagid siya nga nasunog bala, bubutsam, ang mga abo ni nga nakita dito, kay sa ilas hindi nga naobserbaran, do dito ya ang abo nga doon nagaputi-puti bala, kay once kun una siya sunog, ang abo sina doon puti-puti gid no sa munang isa sa nakita nila tong mga basihan kagay kadua bubutsam nga may nakita man sila nga direksyon sa kalayo na kay gin panggid nila mas laban niya ang sunog sa ibabaw o gabahin kung ipanggid sa idalom sining porsyon sang ila sining puloy-an so conclude ang Bureau of Fire nga may posibilidad ng kalayo halin gid sa ikaduha sining panalgan kag sumaka dito sa may ibabaw sining nila nga porsyon sang ila sining atop bumutsam pero sa sining investigation titugyan lang no sang natungdan sa investigator kung paano pagidyan mapadalman kay makuha pa ni sila sang mga ebidensya sina dugang agod nga ma-determine no kung bala ano gid ginalinan sang kalayo kung bala ang kuryente o kung may nasindihan to abi nga mga bagay nga motong ginlontaran karon sa kung ginalinan sang sunog bumutsam na at the same time makuha man sila sang sample sang mga debris sa area agod lamang ati matumod kung bala may ara sang foul play na sa natabo sining pagsunog sa sining nasambit sining puloy-an sa aton sa mga kabumo. Dugang pa sa natungdan, kay siya mismo ang ara sa area kay na si Babaw sang patigayon sa investigation ang scene of crime operation at the same time ang Bureau of Fire. Tinakita gid sang natungdan ang lawas no sa sining tatlo tanan ka membro sang pamilya. Kung sa diin suno sa iya base observation man ang lawas ini ang tatay domo gito ang nakangkon no sang dako sini nga sunog sa iya sini nga likod nga porsyon sang lawas pakadto sa iya sini nga ulo duway na sa gani sang baprosensiya lang do na ubos to gid ang iya sini nga buhok siguro sa tuman ka init no nga na-experiensyahan sang sini nga sambit sini nga amay ang Iloy. Actually, ito paday lang kuno sila ni no sa isa ka hulot sa corner sa hulot sa ila sining nga puloy-an bubutsam nagatubang sa karsada. Ang amay dira lang sa tupad sang
iya sining Iloy. Kung sa sining iya sining asawa do sa tiilan, no, ini siya nakatuon nga nagapa. Ang Iloy ato paday sang iya sining bata, sining babae ni 7 years old, nga mo naging patihan nga gin akupan, no, gin kupan sini kay ang ila sining direksyon isa lang, no, tapos ang bata sa tubang sini mabutsam nakita to nga wagid sang dako to nga damage sa iya sining likod perting sa kamot amo to sunog kag ang sa ulo sini sang nasambit sini nga biktima na sa iman sa Iloy ang pila sa to nga agi sa sunog sa diman nga ulo at the same time sa yaman sini nga likod sini nga porsyon ang tanan way to gid daw ay matamaan tong ila sinitanan nga tiil kay daw na kaabot gilayon to ang Bureau of Fire amo to nga natapna gilayon ang sunog rason nga sa pag-recover to sa ila sini nga mga bangkay way gid to matamaan, no, ang sa idalom sini nila nga porsyon sang ila sini nga lawas bubutsam although based sa investigation nga pagkita to sa bangkay ang nanay do nagaseparate na sa anak. So may tendency kuno na, no, kung masunog ang lawas ng tawo, siyempre doon nagabinyar, so hindi man interesanto nga makupo lang siya. So muto nga pag-recover kay na, doon na siya, no, doon nagaantad na siya, pero way man siya kadangaw ni. Ang kalayoon sang Iloy sa iya sini nga anak bumutsam. So ang ining duga sa investigation te mo pa ni ang padalman karon sa Bureau of Fire bumutsam ko ano gid man, no, ang ginhalinan sang kalayo kay kon sa second floor ti ang ila sining kusina ara malas dalom may nakita na to nga duha kunok bilog, no, nga electric fan nga ara sa maika-duha sining panalgan. So mo pa na ang ginatinguan karon nga matumod kung bala isa na sa rason sa ginhalinan sang sining nasabit sining sunog. Aribla, napabati ta si Fire Superintendent Melanie Habawel, ang Iloilo City Fire Marshal. Sir, no, bali, sige gyapon ang aton sining ginasunod na bala ang pattern sang kalayo, no? Pero dako ang sa makita nyo man to kagina kay ang second floor nila, no, dito gid ang most damage sa may alagyan, sa may hagdanan. So dada ko ang posibilidad sa second floor nag-umpisa or kung i-base ta lang nung gani sa pattern dito, ako ang posibilidad ni sa second floor nag-umpisa ang kalayo. Ano ka pattern, ma'am? Paano siya na-determine nga dra sa second floor, ma'am? Una-una, sir, ang day ng most damage, kita nyo nag-collapse gani itong area kagina, no? Na do gina huna-hunaan naton nga ginhalinan, and then ginalantaw man naton ang kuan bala, sir, ang mga babay ni inang in between bala sang pader haligi sa isa ka haligi pakadto sa isa ka haligi, so makita mo na ang mga trusses, ang iyang most nga sunog pababaw ba pointed, and dito kagina, no. So amon nang kita mo pointed ang iyang sunog, and ang while ang idalom niya is kwan pa ng buo pa. So meaning sa babaw naghalin. So amo nang ginasundan nga mga patterns sa aton sini nga mga investigador. Sa ibabaw nila ni ma'am, may mga kagamitan sila da, especially mga electric? Sa paglantaw tato kagina, so sa kwarto nila may duha ka electric fans. Amo tong visible nga nakita naton. So wala pa kita kabalo, sige pa reconstruct naton sang kung ano gid ang content no sang ila sining second floor sa bedroom nila, and then do may cabinet sila dito nga blutangan sang mga bayo, and then another hagdan nga pakadto dito sa pihak, pero siguro gintakpan or ginbutangan sang hagdanan, and posible nga kon open man ato hindi na nila maagyan tungod do dito gid ang concentration sang sunog nga area. Okay. So sa sining mga biktima,
Nakitaan pa ma'am sang sign nga daw nag-attempt pa sila nga makapalagyo kung tani. Sa ilang posisyon, sir, no, ang doon nagakupanay and nagatipon sila sa isa ka lugar lang. So, ang bata is hindi siya gaano na sunog because do sa posisyon nila ginaprotektahan siya sa parent. Kay nadoy ikaw gito sa babaw kita mo gito ma'am no? Oo sir. Kag ginakasubo gid naton nga maaga pa may ara kita nga amo sini nga masubo nga balita sa aton sini nga lugar no or syudad. May initially na kamo anong possible ang cause of anong possible ang ginhalinan sang kalayo ti balanta di pa man ma-determine gid. Initial ma'am. Sir wala pa no hindi ta gustuhan ng pangunahan ang aton nga investigador or magi ano lang no may mga possibilities no na ginalantaw man and hulaton ta na lang sir kung ano maging resulta. Man burnout kina mamukaga no. Sa area nila do wala ko lang na ano sir na monitor but I will check on that. I see. Nabatian si Superintendent Melanie Habawel ang City Fire Marshal sang Iloilo City Bureau of Fire Protection Bumbutsam. So ang mga bulig do ay manuntat na makita na to nga nagapalabot karon sa pamilya at the same time sa bagakupdanan sila ka mga manunudlo at sila reach out man kita sa Iloilo City National High School mismo sa principal kung anong statement sini karon. Pero siguro plus tantra si ban sining public affairs program sa radyo na bisako-sako pag ila sini karon nga principal no kay Duanis la ang nagatudlo diri mismo sa nasambit sini nga eskwelahan Bumbutsam. Ang sa utod sini nagtinguha kita ang kapid no kay ang napatay ngini may kapid ni siya nga maestra ban pero diri siya nagatudlo sa may Haro no nga eskwelahan sa distrito sa Haro Bumbutsam daw Haro Elementary School na galing ti do under ano pa siya na ara pa siya sa Kasubo no tinagayo lang ang pamilya nga tagaan nga na isang ligwa no ang ining pag-unong man sang nabilin sining himata karon sang sining nagkaliwan nga katapo man sang ila sining pamilya Bumbutsam kay siya gid niya galikina no ang utod ning kapit kay manaslas kwarto nabatian niya pa kuno no nga nagasinggitan ang ining utod niya nga babae ka pangayo sa bulig galing ti bangod sa dako nga kalayo no dasig mag-ibwal ang kalayo amo to nga way naman sila sang may mahimo no kay ti basikon balikan nila kag basi madugangan pagidla ang ginatawag sige nga casualty amo to nga prepared na nila kung paano nga makapalabot sa bulig kag makaresponde ang katapo sa Bureau of Fire Protection Bumbutsam. All right. It is si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Standby, Bombo Angel Tan, may rejoinder report, may kantanan sa sining pagpabutyag ni Mayor Jerry Treñas sa iya sining pagkasubo. Sana tabo sa sining duha ka mga manunudlo kag ila sining bata. Direktamente sa Iloilo City Hall, Bombo Angel, please go ahead. Siguro diri Bombotsam ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga magahatag sang bulig ang Iloilo City government sa pamilya sang mga napatay sa nagluntad nga sunog subong gila mga aga sa bahin sang Infante Molo, Iloilo City sa aton pagpakiangot kay Mayor Treñas iyagin pahayag man nga sa burial assistance. Hindi pa man makahambal sang exact amount si Mayor Treñas pero as much as possible kuno maximum diri Bombotsam nga mabulig sang Iloilo City sa bahin sang pamilya ang ihatag man abi sa burial assistance Bombotsam. Suno sa alkalde nga amo sini ang gina-instruction niya sa bahin sang Iloilo City Bureau of Fire Protection nga as much as possible zero casualty dapat Bombotsam kuno sa mga
magresponde sa sunog. Dapat himuon gid kuno sa City BFP ang ilang ikasarang agod nga timatuman ang ining order kuntani ni Mayor Triñas nga wala sang mahalitan sa mga sunog abi nagakatabo kag naghatag man diri Bombocham sang iya sentimento si Mayor Triñas nga ginakasubo gid niya ining natabo man kag personal ini siya Bombocham ha nga nagkadto sa area kung sa di nagluntad ang sunog kag istorya niya personal man ang utod ang bana sang utod sang isa sa mga kun ang bana sang utod sang napatay bala Bombocham kag tigin pasaysay sa yano gid man natabo ti Mayor Triñas nga tag sang iya nga simpatiya kag amo to gin pasiguro niya ang financial assistance pero with this one amo gini ang ginapanumdom niya sa mga residente sang Iloilo City kumbaga hambal niya wake up call ini siya sa tanan nga mga pumuluyo Bombocham sa pagpa-check-yar sang ilang nga mga electricity connection. Kay apisarbi right now hindi pa man klaro kung ano gid man ang ginhalinan sa sunog pero para sa iya wake up call ini siya para sa mga residente sang Iloilo City ipa-check ang ila electrical connection as of the moment kitibudlay na nga daan Bombocham pag sunog ang pag-istoryahan diri sa Iloilo City kag kapareho sini may mga kabuhi nga nadula because of this incident pero sa bahin sang City Social Welfare and Development Office ila nga naghatag sila initial assistance mga non-food items siya kag iba yung mga pagkaon nga kinanglan nila pero with this one sa mga partially damaged instantly mihatag ni sila nga 7,000 pesos kag 10,000 pesos naman para sa mga totally burned nga mga balay Bombocham. Pamatian tablang kabahin diri sang nangin pahayagman ni Iloilo City Mayor Jerry Triñas sa aton interview. Gin-report sa akon kay napasang kaagahon daan nga balay daw medyo duplex kay ang gaistar isa ka pamilya nga kapid kay sa piyak isa man ka pamilya nga kapid may separation ang duwa and I just talked to the husband of the surviving twin kag nag-istoryahanay kami nagbugtaw siya kuno pagwa ya sa kwarto ya mabatyagan niya na nga mainit gin dali-dali ya pagwa ang ila bata sa iya asawa kag nanaog sila ugaling ang na lisdan nagsinggit pa sila kuno tabang kag wa ina gid pagwa no kay may steel matting ang ilang portion sa balay. I do not know really siling sang aton fire chief si Fire Chief Habawel Melanie why ko kabalo hindi pa naton mabalaan ang cause ng sunog pero tingin pabalo ko surviving husband sang aton sang twin nga na lisdan nga the city will be supporting them. And whatever they need, we will see to it that we'll find ways and means no? Nga ma-support gid. Ang akon nga panawagan gid tani sa aton nga mga pumuluyo labi na gid subong kay masingki ang init no. Ginpapanaog ko na ng threshold no. I want to explain this. Ang threshold ta sa 42. Kung magsaka 42 and above, ma-call off the classes. Subong 40 na. And ang eskwelahan na mismo. Amo ang pwede ka call off classes or transfer to other modes of learning. No? Kaya ang kabataan takululoy man, ara sila sa eskwelahan. No? Pero sa mga panimalay, tani pa-check up nyo inyo nga mga electrical connection, labi na gid sa mga daan ng mga balay. No? Kaya hindi takabalo kung ano na sitwasyon sa mga electrical connections naton. Ginakasubo ko gid. No? Ang ako na pero may ginambag kay Melanie, 0 casualty bisan may sunog. And natabo gid nga 3. Nakitaan ko no ang mga bangkay, nag-akupanay sila nga 3, no? Ang nanay, ang tatay, mga maestro sa art sa City High, no? City High is just a few meters away from my ancestral house, no?
Kag ti madumduman ko pa sa bata ko, nagadlagan-lagan ko da sa oval, nagapanakok sa Tibakla. Gatudlo sila art. Kag ilang bata nga napatay is only 7 years old. No? So, very, very sad morning. For me, I slept very late last night. And very early morning, I already received this text message coming from the fire chief. Ato ni wake up call for all the Ilonggo residents. Let us all take care of our electrical connections. I don't really know what is the cause of the fire because according to the fire chief, ginatunan nila. But usual ginaya ang rason na may mga loose electrical connections or overloaded sockets. Just let us make sure that our houses are safe. Kaya ang sunog subong, especially for the old, the medyo antique na mga balay, ang kahoy brittle na. Kag kung medyo tayo lang kasunog, kadasig gina. Palihog lang halongin sa inyong electrical connections. Kag siguro, kung may mga steel matting ka mo, may exit ka mo. But we will give them burial assistance and other forms of assistance. Bomba Cham, nabatian sa mga kabombo naton si Iloilo City Mayor Jerry Tranyas. Masubo-subo nga sitwasyon kag how ironic, Bombo Angel, nga ti subong bulan sang Marso. Gina-obserbar nato ng Fire Prevention Month, pero ang pangbungat sining simana sang Marso may nagluntad sining sunog kag may kaswalidad pa. Ti masubo-subo gini para sa bugos man nga sudad sang Iloilo nga may kasubong siniyang trahedya. Makabig naton mo Angel. Kasakit Bombo Cham Batsagon, syempre sa bahin sa mga estudyante nga pagkalunes kibot lang sila or like as of the moment kibot sila nga ang maestra kag maestro nga ginapaabot nila nga mahatudlo pakunta ni sa ila, may mga assignment siguro nga mga sulukton bra Bombo Cham pagkalunes. Unfortunately amo sining natabo kag dito syempre basta ganing sunog matabo magkay isang iban kawatan ka lang hindi ka lang gid masunugan Bombo Cham. Pero tangang pa sa alkalde, do kasubo gid ang panumdumon nga amo pa sini nga klase sang wake up call ang dapat maeksperiensyahan sang mga Ilonggo, may mga pamilya pang masubuan bangod sa amo sini nga insidente nga wake up call sa mga residente sang Iloilo City sa ano kadako kag ano ka importante ang ginatawag nga paghalong bala Bombo Cham subong fire prevention month kag hindi lang fire prevention month Bombo Cham kundi succeeding days and months pa bangod sa ginapaabot abi nga tuman nga heat index so kon kainit nga mawatsagan diri sa bahin sang syudad sang Iloilo kag amuto ganing hambaling Tranyas ang importansya Bombo Cham sa pagpa-check gid sang mga electrical connections kay matuod gid man hindi lang hambal nga subong lang or let's just say hindi man matumod subong ko ano gid man ang rason sang sunog pero usually nga daan electricity o kon mga short circuit diri ang kabangdanan sa mga nagakatabo nga sunog. Ti amo na kuno kadako nga importante gid nga dapat ipa-check ang mga connections base may mga wires na dira Bombo Cham nga do tama na kadelikado bala kag any time of the day because sabi sa overloaded ang saksakan may mga masaksak sang electric fan diri nga saksak didto nga saksak bangod sa tuman kainit and amo sina ang mga rason man sa another pagid-abing nga pagluntad sang sunog diri sa bahin sang Iloilo City, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Angel Tan. Kabay pang why na sang may tabo pa nga kasubong sining trahedya diri sa aton sa bahin sang syudad or sa probinsya man sang Iloilo. Sa aton sining mga kabombo, every month of March kita nag-obserbar, ginaselebrar, ginobserbar naton ang Fire Prevention Month.
Sa paglantaw naton siguro it's about time nga ma-step up man ang sabahin sang aton sining butang naton ti mas labing maayo siguro ipagi naton sa ordinansa. Kay ti mangin balasihan inamo kon ordinansa ang isa ka pagsulundan. But ko silingon nga ma-step up nga hindi lang ang mga establishmento komersyal or mga edipisyo, private man, buildings or whatsoever nga gina-require sang fire safety katulad sang fire exit and fire extinguisher. Kaya kung sa kilala ko pabla, same lang nagyapon, amo man lang na sa gyapon, every bulan sang Marso, Fire Prevention Month kita, remind kita, amo sini amo santo. Pero pananglitan nga ang sunog, ara na sa aton sini nga mga kabumbo. Way tama na ginapangayo, pero mabudlay ang sitwasyon kung ikaw iya ang masunugan. Nga agin open up ko ni nga dapat mayara sang pagbalay sang ordinansa or pag-revise sang mga existing ordinance dira nga malakip sabi iya sa paghatag sang building permit sa kung ano dira nga mga nagakadapat nga idugang bilang requisite sa pagpatindog sang puloy-an. Kaysa na siling ginagani naton, amo-amo kang liwat-liwat man lang sa gyapon. Pero kung malakip naton ang tagsa iya ka household nagakadapat kag gina-require gid nga may fire exit, mayara sang fire extinguisher ang puloy-an, isa ina kadako sini iya nga bagay. Saton sini nga mga kabumbo. Kay for example sa isa kahulot dito nagsugod ang kalayo, kung may fire extinguisher sa panimalay, may makahingagaw nga makabulig sa pagpalong sang kalayo kag hindi na mangin worst ang sitwasyon, ang pagkasunog. I'm just giving an idea sa aton siniiya nga mga member sang sangguniang panlungsod. Kung inyo si manotisyaran, liwat-liwat, reminders, yes, waay isang problema sa reminders. But kinahanglan siguro naton nga i-step up man ang aton sini nga mga pagsulundan. Or kung hindi man gani sa aton sini nga mga kabumbo, nagapilar kita sa aton sini iya nga mga kauturan diri sa syudad sang Iloilo. Kabigon yung investment kag protection ang pag-angkon sang fire extinguisher sa sulod sang inyo sining nga puloy-an. Kay ti ang mentalidad naton pabakuron ta ang aton sining nga panimalay nga hindi kita pagsudlon sang kawatan. So sa pagpabakod ta sang aton sining nga panimalay, bakod ang pertahan, may steel matting ang mga bintana, ang so on and so forth, may mga kung ano pa dira nga hindi kita dali-dali masunod, nagakalipat kita nga pananglitan nga may mga emerhensya katulad abisang pagkasunog, igo murata na lang ka madiskubrihan nga isa lang gali ang aton sining alagyan pasulod kag pagwa. Paano kung ang isa kaalagyan nga ina ang hindi na naton magamit bangod dira iya nagumpisa ang sunog or nalamon na sang kalayo ang ina nga porsyon. Diin kita makanto. Diin kita maagi. So, kay level up na kita diri sa bahin sang syudad sang Iloilo, siguro mas nagakaangay kag nagakabagay gid lamang nga may mga kasubong sina nga mga pagsulundan kag kon pwede, bisan hindi na lang paghulaton ang amusin nga pagsulundan, sa nasiling ko na, it's a matter of protection kag siyempre investment mo man.
sa imo sini iyang pamilya nga hindi sila mabutang sa lang-alang kag ikaw man mismo eh. Oh, bisan gamay lang dira or medium size nga fire extinguisher, nagakadapat may ara gid sa tagsa kapuloy-an, no? In kaso por kaso, just in case. No? It's better late than never, kumbaga. Sa aton sini nga mga kabumbo. Gaabot ang tsimpo nga tuman ng init, may mga factors nga ti makakosang sunog. But kung may mga fire extinguisher kamo dira sa inyo sini iyang balay, dako gina nga bagay para nga hindi na magdako ang sunog, no? Gilayon ining mapalong. Basi mapinsaran man dira sang mga maalam naton nga mga konsihal nga nagapungko subong ang ina nga mga sahi sang aton sini iyang suwestyon, no? But before sini nga maplastar man na nila kung mamahimo nila as an ordinance, kita driya sa Buburadyo nagapauna na kita, no? Nagaapilar nga mas maayo nga magpreparar man kita sa tagsa naton kapuloy-an, no? Yung pinakamayo nga preparasyon sa sining Fire Prevention Month among pag-angkon sang fire extinguisher, sa aton sining mga kabumbo. 32 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Pagbalik nato na Banwa, bag-ong secretary sang Department of Transportation naggalibot diri sa syudad kag probinsya man sang Iloilo. Ginlantaw ang airport kag ang Visayas Container Terminal. Balikan naton ini matapos ang pila ka importante nga mga panumdumon. Kadungan sang pagtigulang nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lang makalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente.
Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sang insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag nga ang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa amo nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko how? Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang 7 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa bomboan ay sa udto sa gihapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Bagong tiglikom sa Department of Transportation sa persona ni Secretary Vicencio Dizon nagbisita sa Iloilo para malantaw ang airport kag ang Visayas Container Terminal. Nagpakikita man ini sa mga matag-as nga opisyal sang syudad sa Iloilo. May follow-up report diri si Bombo Lindsay Bade. Naibaluan naman naton sa aton sini nga mga kabumbong ati ang airport dira sa may area sang Banwa sang Kabatuan. Nagakinahanglan sang nagakigo sini nga improvement kag ining Visayas Container Terminal mangin maayo man sini nga proyekto no sa bahin diri karon iya sa pangkabilugan nga rehiyon sa Asia. Check ta si Bombolin sa report, please go ahead. Priority po sa department. Travel si Bombo Lindsay. Standby kay tagan ta sang ligwa ini karon sa aton man sini nga pagpangalagan. No, diri sa aton sini nga palatuntunan sa Bomboanay sa udto kon ano siya? Ano yung tawag na? Ang daw nagalakat pala. Nalipat ko sang term. Mobile maayo lang kay temprano pa si Tita Reds kundi nakaka-share din siya sa ako. Kung mobile pa si Bumulens kang dumidyo layo pa amtan pwede ta siya mapaiway ati ara nagapanumalik si Bumulens siya. All right, Bumulens, please come back. Prioridad Bombo Cham sa Department of Transportation ang Iloilo International Airport diri sa may probinsya or diri sa may probinsya sa Iloilo, specifically sa Banwa sa Kabatuan sa ginahimo kagti ang katuyuan sa gobyerno nga i-privatize ang nasambit nga paluparan. Nagabot diri si Department of Transportation Secretary Aga pa si Secretary Vivencio Dizon ang bag-o nga tiglikom sa Department of Transportation o podjede ang iban pa nga mga opisyal sa nasambit nga departamento ara man nga nag-abi-abi sa iya nga pag-abot si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr., si Iloilo City Mayor Jerry Treñas, si Uswag Ilonggo Party List Representative James ang may kaagtanan sa sining pag-check maniya, pag-inspect sa Iloilo
International Airport. Kag paghatag manabi sa update sa unsolicited proposal halin sa Villar Group Bombotsam. Gin pagigamutan naton si Department of Transportation Secretary Dizon kag iyang gipahayag no nga ginapasiguro niya sa alkalde kag mangin sa gobernador nga gina fast track sa Department of Transportation ang ning current PPP o kunang public-private partnership nga proposal halin sa Villar Group agud nga masiguro nga sustainable ang development kag ang growth sa nasambit nga paluparan agud nga masuportahan man ang pagpasangkad sang probinsya kag sa syudad sang Iloilo, especially no ang ining nga ano man abi pag pain sa nga pondo or focus sa operations kag maintenance sa nga nasambit nga paluparan. Ang nami lang suno sa iya sa privatization kay ti indi kinahanglan nga magpagwa sang kwarta ang gobyerno sang dako gidabi nga amount Bombotsam bangod nga tiara ang private entity nga amo ang magasuporta kag magapondo sa mga operations and maintenance na kinahanglanon sa paluparan. Sunod diri sa iya Bombotsam ngati ang ining Iloilo International Airport amo ni siya ang ginaprioridad gid subong aside sa pila ka mga paluparan diri sa may pungsod Pilipinas kay tiginalantaw diri no nga himuon man kaangay bala sa Mactan Cebu International Airport, sa Clark International Airport, ang Iloilo International Airport. Yari bala pamatian naton ang nanging pahayag ni Department of Transportation Secretary Vivencio Dizon. Ang mga critical natin, no? So Iloilo is the priority right now, no? Siyang pinaka-advance. We're also looking at Davao. We are also looking at other tourist destinations, major tourist destinations like Siargao, Calibo, obviously, which is already an international airport. Airports like Dumaguete, Bacolod. So lahat yan, no? So the instructions of our president is we really need to privatize because that is really the way forward. May budget pa tayo yan, sir, for privatization of the airports? Ang maganda kasi sa privatization, without government, spend yan, very minimal kung meron man. No? So the beauty of privatization is not only will the initial capital expenditures, yung mga capital investments will be from the private sector, but most importantly, I think, is the operations and maintenance. No? Because I think, as we have seen with the privatization of Mactan, privatization of Clark, that is really the way forward because we will ensure the appropriate and proper maintenance and operations of these airports. Okay? Nabatian Bombotsam si Department of Transportation Secretary Vivencio Dizon. As of now, bangod nga may ara sang unsolicited proposal from Villar Group pero isubject pa ina Bombotsam sa Swiss Challenge ang ining privatization, like for example kung may ara sang iban pagidabi no nga luyag na magsulod or magkapyot man sang Iloilo International Airport isubject ina sang government sa bidding. Bombotsam kating sino madaog amo na siya no ang magkapyot man sang Iloilo International Airport. Pero as of now, suno kay Dizon ngati may ara sang anay ang government naton mahimo ngati maka-invest mga 200 million pesos subong nga tuig. Pero ti ang private proponent ginalantaw diri ngati ma-invest gid sang 15 billion pesos ang kinahanglanon as a mandatory investment Bombotsam. So amo ni subong ang sabahin sang Iloilo International Airport pero nakadto man sila Bombotsam after no sa aton nga paluparan nagpakadto man si Department of Transportation Secretary Dizon sa may bahin sang Visayas Container Terminal diri sa may Lobok sa distrito sang La Paz subong man nga adlaw. Maupod yan si Philippine Ports Authority General Manager J. Santiago para nga magpatigayon sang port inspection. Bombotsam lakip diri no sa mga ginlibot sa mga opisyal amo ang labing unang mobile harbor crane sa Panay kag ang container freight station. So padayon ang Philippine Ports Authority sa pagsuporta sa mga programs and projects
sang Department of Transportation nga tinaka-sentro man sa pagbulig pinaagi no sa paghatag sa mga serbisyo sa Puerto T. Ang ining subong nagakapyot dariya sa bahin sang Visayas Container Terminal Bombocham amo ang International Container Terminal Services Incorporated kinapaydalom na ni sa privatization. Iya man ni chairman and president ni Bombocham sang ICTSI or International Container Terminal Services Incorporated amo man ang bilyonaryo nga si Enrique Razon. So nakita diri nga nagdagsa suno kay Secretary Dizon, mas nagdagsa ang mga container ships diri sa may bahin sang Visayas Container Terminal kung sa ino naka attribute ini sa minilyon man nga pag mga equity holders sa bahin sang Visayas Container Terminal Bombocham kati nagsaka man ang revenues sa bahin niya sa nasambit nga terminal. Yari bala pamatian naton ang nanging pahayag dugang ni Department of Transportation Secretary Dizon. Kasi yun, that's also a privatization. No? It is now run by ICTSI with the efforts of privatization ni GMJ. So we would just want to see how it is. But I heard that since the privatization, ang dami na pong mga dati wala halos laman yung container port na yan. Pero ngayon, talagang dagsa-dagsa na ang pagpasok ng ating container ships. No? So that is another sign that privatization really works. So we want to see that, and the success of that we want to replicate in other ports all over the country. Napatian Bombocham si Department of Transportation Secretary Dizon. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat gid na Bombo Lindsay Bade. This time, check na naman ang police reports at tipon sa aton sin mga kopta ng mga Bombo reporters. Ang patrol car sa Alibudjan Municipal Police Station nahulog sa pilas. Kag ang bag-o kon ang dumduman yung tong lalaki bilang attempt nga bunon sang ginapahayag, may diferensya sa pangunauna nga suspetsado. Hindi na kuno magpasaka iya sang kaso sa sining nasambitan iyang personalidad. Standby kay i-check naton ang mga natipon nga balita nagikan sa patrol kaupod man sa kay Bombo Pauline Piliora. Bombo Pao sa report. Please go ahead. Una kita diri sa lalaki nga allegedly lately or recently amo ning ginlagas ang kutsilyo sa bahin sang E. Lopez Haro Iloilo City bangod update kay hindi na ini siya magpasaka sang kaso kay gahapon nga adlaw nagpadulong ini siya sa Iloilo City Police Station 9 kaga dito man ginkumpirma ni Police Major Eduardo Chacon ang hepe sang nasambit man nga police station nga kahapon nga adlaw nagpirma na ini siya sang affidavit of non-interest ang complainant Bombocham sunod diri sa iya paginpahayag man ni Police Major Chacon nga kung ano ang rason niya nga hindi na lang ini mag-file sang kaso batok man sa suspect nga naglagas ini si iya suno siya nga hindi na siya kuno sang gusto sang gamo Bombocham gin-identify diri apang kay bisan ka-encourage man abis ang kapulisan nga magpasaka ini siya sang kaso kag di ginahatagan abis ang mga consideration apang do pinal na gid ni ang iya desisyon rason nga nagpirma na ini siya sang affidavit of non-interest ining complainant gin-identify diri initially sang kapulisan ining suspect nga dul nagaedad ini siya 25 to 35 years old kag residente dira lang sa area sang Lapas kag ang nakilala lang gani nila Bombocham ining si alias JR bangod man pag-imbestigar dito sa area kilala siya o kung familiar siya sa mga vendors dito sa palibot bangod man nga apang ang pangalan bala Bombocham hindi mahatag ang nakuha lang nila dito alias JR lang especially diri sa may tricycle driver kag ginsakyan man dito sang complainant so diri sa iya kay Police Major Chacon nga pagkadto o kapag tapos ni Abis ang lalaki nga doon ng handos ini siya sa kutsilyo dito sa may area sa E. Lopez dira sa bahid sang Haro nagsakay ini siya sa tricycle kag wala mahibaluan kundi ini na siya nagpadulog yung pamangkot naton kung siya bala ang nagadrive sang tricycle o kung nagasakay ini siya sunod diri Bombocham sa
information kay nakuha naton kay Police Major Shakon nga wala pa man nila mabalaan kung nagsakay o kung siya mismo ang ga-drive. Sunod dito sa mga information nga nakuha nila nga natipon nila dara man sa area nga kung mahubog masami ini siya do naga maoy bala babo kaga perben nila makita man sa area nga amo na nagainom. Hindi pa gid ma-determine kung that time sang ginubra niya ni kung nakainom ini siya kag kung ano ang mental state niya balabong siya to be determined pa sang kapulisan bagod tuman kuno ka limited man sa information man nga ila nakuha. Susubong padayon nila nga ginapangita man ining lalaki bangod apisar wala na abis ang complainant, wala na ini nagpursue ang complainant man ining biktima, ginatinguhaan nila sa gihapon nga ilocate bangod kung magsigisige bala kag hindi mo pakpan kung anong gadalagan sa iya ulo basi masundan pa ang amo ni nga mga insidente. Sunod diri sa iya ginatun-an pa bombotsyam kung sila mismo nga pulis ma-file sang kaso batok diri sa suspect bangod kaagi man kuno last time bombotsyam nga sila mismo ang nag-file abis ng kaso apang wala ini siya madayon, wala gyud baton sang korte bangod kinahanglan gid sang complainant. Susubong antes na nila obrahon ang mga amo nga tikang ginatun-an pa nila bombotsyam before mag-file man sang case kag nagpahanumdom man diri ang Iloilo City Police Station 9 kay may ginakandak man sila abi nga pag-roving man sa area na timingan lang nga nakalabay ng ilang patrol kag hindi man sila makastay dira sa area apang susubong padayon ang monitoring nila kay magluwas dira una nga best ni nga na-report sa ilang nga amo na ang may naghandos ang kutsilyo apang mga batian man diri naton kag dara man sa area bumbo siya may nagapang hold up, may nagapang snatch dara sa area. That is why nga sunod diri sa kapulisan kaya kung may ang vendor to that time naghambal or nagwarning sining grupo man sa biktima nga maghalong sila dira kami lalaki nga may dala sang kutsilyo kung mga amo na gani kunong instances bumbo siya i-report na dayon sa kapulisan kag hindi na lang di magwarning lang dara sa palibot kundi diretso kung may makita sila nga mga amo nga mga individual dara sa area i-report na gilayon sa kapulisan kag sa mga pumuluyo man do for awareness and be vigilant na lang abi bombot siyam. Pamatian bala naton ang aton ng interview kay Police Major Eduardo Shacon ang hepe ng Iloilo City Police Station 9. Bali ang aton nga complainant nagkadto diri sa hapon sang hapon. Nagdulong sa medical certificate niya. However, nag-refuse na siya nga mag-file ng complaint. Nag-kuhan sila nga pa-debut of non-interest ng firma. So, sinta naman, although tani kay identified naman naton, na-fake naman naton ang yung lugar kung sa diin siya. However, wala sa kapan pagkatko naton. So, masulog siya tani sa pursot naton. Kung wala siya sa kapan pagkatko naton, ang aton nga nag-atras man, hindi naman siya kunumot pagamo. Isinig ko sayang tani kaya ara ng airport na to na nalocate na, na-identified na. So, ang request ko kapon siya, bisan nakukuhan daw hindi siya. Kaya isama na hindi na siya kunumot pagamo. So, as of now, ma'am, sige nga amon niya bantay dala sa area, sige ang amon saturate dala sa area, para nga hindi na masulit atong natabo sang nagigigit ni adlaw. Sir, ano ko ng reason sa complainant kaya hindi niya na pag-i-pursue? Hindi na siya ako na magpagamo. Unang yung information, ma'am, kahit wala ka siya madakpan sa nagligad kahapon. Ang sulod ng information na ako makahubog niya siya mo na pang-treating. So, tapos wala man kita sang may magsugod dito sa area bla. Although damo ng tani isang tao, may mga vendors man dira, pero tama ka limitado. Ang ilang mga ginasugid sa aton. So, mula na ang nakuha natin yung information, bali akong makainom, medyo sabad. Ang aton nga suspect, ma'am, is from area sa Lapas lang. Then, more or less, mga 25 to 35 years old. Ano ni sir, permit siya kuno sa lugar? Makahambal ako mga permit siya da, because kilala siya sang tricycle driver nga nagdulong diri sa ang Tikima sa station. So actually ang tricycle driver man ang nagkuhan sang nagamono kung sino ang alias niya pag din siya nga area sang Lapas. Mula to ang naglagas man sa iya amo ning si alias DR. So wala na sa dason na ganito nakabalo kundi napakadto sa JR ang aton to nako ang information is
nagsakay lang kami, tricycle ko nun sila, nagsakay lang si JR, mo na ang term dito ang naging gamit. Especially sa mga nagbabaligya dito sa mga dito sa area, kung may mga muna nga insidente, according yan ito sa victim, ginawa pa sila hindi ka magagi kay may laki nga may armas. So, kay nabala na kita nilang mayara beforehand, ang contact na sila sa police. Kaya actually, may ara kita dira ang nag-roving at nasa nga itong deployment plan. Galing kasi timing na siguro nga wala na dito sa area. Ang aton na be vigilant. Kung may muna ang mga tao manotice sila wag dayon, inform dayon para at least ma-respondihan ta dayon, hindi na ma-prevent naton ang posible nga mga incidente nga matapos sa area. And then sa mga sa mga halimbawa atong natabo, di ita mangilin sang 10 ka piso nga pamasahe naton. Malakat or pila ang pamasahe subong nga lakto naton from La Paz. Kaya according to sa victim, dito po sila naghalin sa sa Andok, sa La Paz, yung taon. Tapos yun lakat lang nila ang La Paz, Andok. So from there to going to Harap Plaza. So, hindi man sila nga hindi safe ang palibot sa subong kay kami hara mo kami palibot mo kami trabaho mo kami pero hindi kasi sa tanan niya tayo mabantayan ta ang area. So kita manog kung kaya tang magsakay kita and then halong kita di mag-aligmatit sa palibot tapos careful kita permi consider tagid nga unahon tagid ang ating safety. Mo sir baka sa iya file a case even though wala na nag-pursue yung complainant. Muna siya mamangsa sa mga dilima naton because one time kagi kita nga yung nag-file kita sang police mismo ang complainant pero ginpangitagid sang court ang complainant niya boy ang complainant niya hindi ang complainant amo na bala. So, ginastadihan natin sa subong ma'am kung pwede kung kita makafile kita sa regular filings sa iya para at least kung sigurado ang hulag bila natin ma'am. Hindi man masayang bila nag-attempt kita tapos hindi man lang pagbatunon bila. So, natin ma'am. Si Police Major Eduardo Chacon ang hepe sa Iloilo City Police Station 9. Nadakpan ining suspect? Wala pa, Bombocham. Why gid madakpan? Wala pa. Ti dapat tutukan isang haro PNP kay base kung sa sunod gamay nadlaw ni when it ampaktan himuon niya naman liwat Bombo Paulin. Exactly, Bombocham. Ti amo na ang assured Manila nga ti ginaagyan ginila kag parts ng deployment plan Manila ang daraang areas ng Ilopez kung saan ginatabo ang amo nga insidente. All right. Samtang sa piyak naman nga bahin, dugang na lang naton ining na-aksidente ang patrol car sang Alimojan Municipal Police Station. Samtang nagapataklad dira sa bahin sang Barangay Tabog, Alimojan, Iloilo, kag aton gimpakigangutan man ang hepe sang nasambit man nga police station nga si Police Captain Marion Asparo. Iya diri ginpahayag nga may inog follow-up ining kapulisan man dira sa nasambit nga area nga nagakinahanglan sang police assistance. Sakay sang amo nga patrol car ining driver ang investigator kag isa ka intel nila Bombocham sang nagapataklad ini sila sa daraman sa area kay 11:13 nagkontak ining kaupdanan nila naghulog ng kuno sa may piso wifi para makakontak didto man sa police station nga na-aksidente ini sila kay kagina sang aga manotis man naton do nag-ulan-ulan kag do mabukid ining parts ng Barangay Tabog man kag 100 meters away kung sa diin sila tari pakadto na dira sa may proper sang nagapataklad ini sila bangod man do indi gid man kadakoon ang dalan kag medyo madanlog Bombocham nadulaan ini sang control man ang patrol car ang driver man kag nag-isol ini siya nakabunggo sa may barrier kag nagligid Bombocham. Good thing lang nga pagligid niya ako nagbaliskad nakatindog bala ang pagtupa niya sining patrol car. Luwas naman sa katalagman ang 3 ka sakay 3 ka on board sa nasambit man nga salakyan sang Alimojan Municipal Police Station kag sa subong nagsaka naman ining responder sang Banwas ng Alimojan kag may nag-apas man didto nga isa pagid ka patrol car sang Alimojan Municipal Police Station kag samtang nagapasaka Bombocham ining patrol car naga-travel ini sila ya nag-contact ining mga nagapangayo balas ng police assistance didto man sa nasambit man nga barangay nga hindi na lang magdayon nga mangayo sang assistance man gikan sa police apang kay ti ulihin na nga mag-contact didto sa patrol
bangod mahina-hina ang signal didto man sa nasambit man nga area. So dugang man nga mga information kung ano pag didto ang mga contributing factor man to kun nga baliskad na danlog ining patrol car man sang sambit man nga police station diya sa bahin sang Alimudjan. Apang ginkumpirma man diri ni Police Captain Asparo nga luwas sa katalagman ining 3 kasakay sang nga salakyan kag nakaagob lang ini sila yastang minor nga kapilasan sa ilaman nga lawas. Pabati naton interview naton kay Police Captain Marion Asparo, ang hepe sang Alimudjan Municipal Police Station. Ato nga patrol pa kato sa kuan ma'am, barangay Tabog, ara na sa Tabog proper, which is 23 kilometers away diri sa aton nga police station. So ang tinutuyo sa aton nga patrol dito kay may verify kita nga mga information which is part ng police operation. But unfortunately, ang atong driver, upod sa atong biskador kag isa ka intel officer, na sangga patukad sila sa proper sang barangay, kay dili escape na siya ma'am, kag bago lang natapos ang ulan. Siya ma'am, nag-atras kag nagligid. Pero sa lang, ang aton nga mga tropa, safe man ma'am, gas nga gamay kag palamanol. Pero ang aton nga patrol tungod sa pagligid niya o namin niya na pag-atras niya, nabunggo sa barrier, then nagligid tapos nakabunggo sa may kahoy. Pero ang damage, bisa initial info namon, kuan ma'am, ang iyang atop sa likod medyo nagupi gano'n ma'am. Bali, sir, you mean nga nagligid, nagbaliskad? Bali na, amo to ang balansang initial nga pagtawag sa ako na investigador nga on board. Nagligid yun sila ma'am ho. Nag-atras ka, nagligid ang patrol. Concrete na daang sa salakaw nyo ang pa-factor sa barangay Tabog ma'am ho. Lapit mo lang yung tupaan nila ma'am. Tapos sa piyak sila na karsada. Ako, ang madanlog ko na ma'am, gulpi lang ko no, nag-atras ang kwan. Nag-atras ang patrol sa pagkarangkang. Gulpi lang nag-atras ang patrol. Tapos amo na to ma'am, tungod guro sa kay patukad. Nag-atras na bunggo sa may barandilya sang sang bot nga dalan. Tapos nahulog sila sa mga wala ganit siguro mga 3 meters siguro. Kag nagtupa man sila nga nakatindog man pa mula nagaling kay isang pag turn down sang salakyan, na damage, nagupi ang tapalo ang hindi ang sa likod nga side na ma'am. Okay. Bali minor injuries ni sir ang naabot. Gas lang ma'am pala man lang, tapos hindi na nila mabuksan ang tratahan, so naging roll down na lang ng bitana kasi bitana sila magagi. Pero permitted na sir ang patrol car gasaka dira sa may Tabog. Yes ma'am. Kay ang subong mamayara kami malan may ginapalo up kami abi. So kay concern abi sa isa ka issue which is nga kinahanglan kami ang magkadto kay may reklamo. So kami ang nagkadto dito para katuan sa aton investigador dito sa Ilabalay. Din katuan namon kay siyempre ang concern dito hindi sila kapadulog dito sa Banwa. Kay tungod concern sila sa security wala nila ma'am. So ang advice ko kay na nga siyempre kung concern sila sa security nila, so kita ang makadto dito sa ilang. Unfortunately ma'am, pakadto pa lang kasaka pa lang sa proper ang aton nga tropa kag na disgrasya sila ma'am. So para to siya subong ma'am nagsaka na tong aton nga Alimudjan responder, same time ang isa na magkapatrol nagsaka man dito para nga mag-augment dito sa aton tropa ma'am. So far Bombo Pauline? Bombo Cham, si Police Captain Marion Asparo. Alright. Wayman sang grabe nga pilas sa mga personnel? Palanakit sang lawas kag mga gas-gas, Bombo Cham. Di madrodan login man abi kag tukadon na nang ila padulungan mo. Anyway, thank you so much Bombo Pau. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo. Salamat gid Bombo Pauline Piliora ti magalong-along gid sa aton sini nga mga kauturan tanan nga mga nagamanihoy labi na ko ng area nyo maulanon dira. Posible sini nga madanlog ang dalanon. Damo lang sa nagapinadala diri sa mga mensahe sa aton may kantanan sa sining privatization sa bahin sang Iloilo International Airport bla. Nga daw kasubong nagapabutyag ti ang gobyerno hindi nagikadala ang aton sining
gobyerno sang pagpatahom, pag-improve sang Iloilo International Airport nga magsagad kita iya kasalig kuno sa mga privatization yung public-private partnership ni. May kayuhan man ba't kadugon lang nga nagpundar sini gobyerno tapos sa loon lang niya sang isa iya ka pribado sining korporasyon o kon pribado ini sinibiyang kompanya. Katulad na bisang Villar Group. Ang background sa Villar Group sa kadutaan niya mo, mayara bala sila sang record nga ang Villar Group nga nag-operate sang airport. Sa aton sinikaroon niya nga mga kabumbo. Anong punto nga sila ang ma-operate? Amo rin palamang kutanon sa pila ka mga kabumbo naton. Tining move kuno sang privatize sa mga public utilities nagapakita lamang nga inutil ang aton sino mga opisyal nga nagauyat sining mga utilities gani. Sa aton sining mga kabumbo do kasubong dikdala utok sini nila ang ila sina pinsaran kung pila lang na iyang rason sa aton sining mga kauturan anong konsiderasyon sa sining pag-privatize sa mga public utilities sa aton sining mga kabumbo mo to ganing inambal tabla ginulat lang yan nila nga mahumana tapos salon lang yan dayon nila. Masalo lang sila sa operation. Di pila ihan ang rason sina Dre sa mga tinutuyo sini iya nga mga privatization gani. Di lang tawabla ko ma-privatize niyang operation sa Iloilo International Airport. Mahal niyang terminal fee, parking fee, no? Iwa isang mahal ng terminal fee, parking fee, tanan sini nga mga fees dira, yang pamangkot kag may kasiguraduhan ayan. No, nga mangin maayong pasilidad, no? May kasiguraduhan ayan nga maayong pag-operate sang Villar Group, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, kung madumduman yung pas nagligad to sa tuanay nag-operate man sila sa water supply ni, no? Sa syudad sa Iloilo, sa inalom sang Prime Water, no? Wala man to punto kay naglalayas man to diri sila sa Iloilo to. Sa aton sini nga mga kauturan, okay ba lang na sa aton nga may mga chauffeur kag wala sang problema sa gas, no? Sa aton sini nga mga kauturan, hamakon mo sina banwa maparking ka dara karon pilaihan ang imo sini nga balayran. Diri gani sa palibot sa syudad sa Iloilo, 25 pesos ga wawaw na kadamaan. Hindi bla? Sa aton sini mga kabumbo, pilayan ang rason man nga daw kasubong iyang danlog pastakway. No? Madanlog pastakway ang pagpasugot, no? Kag pagpahanugot nga i-privatize ang operation sa Iloilo International Airport. Kag iban pa nga mga future projects diri. No? Tanda maning iban sinyo kay hulaton lang to nila nga mahuman ng isang dako nga proyekto nga ginawyatan sa gobyerno pagkatapos salon yun nila tiway na sila nga budlay gamay lang ila gasto dako pa ilang ginansyawon lapaw nagkikita sa natin sa aton sa nga pagpangalagad. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine. Isumamot siya Mablanco Vergabilin sa imo sang manayanay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and the most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct? Tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay.
Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang please, thank you, excuse me, kag sorry. Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. I-acknowledge ang efforts sang family members sa paghimos man ina sang pagkaon, pagpanglaba o kun paghugas sang kinanan o kun paghatag man sang emotional support. Mas maayo kag mamag-an pagid ang ulobrahon sa balay kung nagabuligay ang tanan. Kinahanglan nga may kontribusyon ang kada miyembro sang pamilya. Halungan ang imo mga gamit, ipabilin nga matinlo ang kwarto, ang banyo kag mangin organisado sa imo personal nga pagkabutang. Respetuhon ang privacy kag boundaries sang isa kag isa. Magpanuktok sa portahan antes magsulod sa kwarto sang iban. Hangpon nga kada miyembro sang pamilya ang nagakinahanglan naman sang oras sa ila kaugalingon para makarelax sa trabaho o kun personal moments. Kung mayara ikaw sang abyan o kun bisita nga makadto sa inyo balay, siguraduhon nga nakahibalo sila sang mga rules kaangay sa kung diin ibutang ang sapatos, diin mapungko o kun anuman nga mga polisiya nga ginasunod sang inyo pamilya. Maghatag sang oras nga ma-express ang imo love kag appreciation sa miyembro sang pamilya. Simple gestures kaangay sang pagsilinga, I love you, pagkupo kag pagkumusta ang makapamag-an sang balatsyago na sang imo nanay, tatay, ukon utod. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tagipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinluan kag ginatago ang imo toothbrush?
Ginarekomendar sang American Dental Association nga pagkatapos magbrush sang ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakasang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madula ang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health maayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat ang isa ka weight bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve man ini sang balance, nagapakusog sang core, kag nagabulig agud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami man ini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss.
Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agud nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Mas nanamian ba ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala langin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon.
Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Beautiful Saturday, beautiful weekend. Good afternoon, kids sa inyo mga kabombo. This is Tita Regine para sa kahapon lamang program. It's March 8, 2025 sa ating Elections Day Countdown. Check natin mga kabombo, how many days? How many days before kita nga magkadto sa mga voting centers? 65 days. Exactly. So, preparahan gid nato nini. And today, mag-interview kita sa ating winner diri sa kahapon lamang program. And I believe, ara na siya, no? And ready na siya through video call ang ating pag-istorya sa kay Lucky Taurus sa 1st District. For the meantime, ari-anay aton ang bahanon para sa inyo. And this is from Stephen Nicole Pedro. Hanggang kaibigan, good afternoon. This is Tita Regine and this is KLP. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko nang hilong na mga sugat nito. Pilit ko makalimutan ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana magpumilit pa ang nasuklayan ng pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahirin ang luha sa'kin ng mata, ang pag-ibig ko sa'yo kailan may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ika'y nag-iisa. Dahil ikaw lang ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita.
nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suplian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, pasensya na, pasensya na. Minahal kasi kita. What a very humbling thing to say, no? Pasensya na, minahal kasi kita. Hanggang kaibigan by Steve and Nicole Pedro. It is now 30 minutes after 2 o'clock. Ang diri sa KLP, gina-welcome ta na ang aton nga interviewee, ang aton nga winner, si Lucky Taurus, sang 1st District. Hello and good afternoon, gid sa imo, Lucky Taurus. Kumusta ikaw? Good afternoon, Tita Reg. Yes, mayong hapon, gid. Ara ikaw sa inyong lugar, hindi ka makakadto diri sa estasyon sang Bombo nga aman? Eh, gagmay pa ako na kapid, ma'am. 3 years old pa. Ah, okay. So may mga kabataan ikaw ang ginabantayan. Pila gani kabilog bata ta? 3, ma'am. Okay, 3. So may isa ikaw kakapid. Oo, tapos yung pangadua, wait lang. babae lalaki. So babae lalaki ang imong kapid. Tagadula-dula gid man kita, Chief. Engineer, okay lang kita. Mabatian kita. Anyway, hina lang ang iyang signal dito. Sige, padayon naton, ha? So, Lucky Taurus, siling mo, nakaagi ka obra sa isa ka Chinese family dito sa Manila. Oo, so saan ini? Dalaga ka pa ni? Oh, ma'am, kay Saddo, hambal ko, ay, maano ko diri sa, sa may umaman. Matambay lang, hambal ko. Tapos, may after mga 2 days, may hambal sa akon sang pakadua ko. Ay, gusto mo maubra sa may Manila. O, sige. Galing, Chinese family. Sige lang, ako ang bala rin. Kay... Kinulbaan ka sa nabalaan mga Chinese family. Oo. Mga pila edad mo sini sa nagpa-Manila ikaw? First time mo to nga nagpa-Manila? Oo, ma'am. I see. Okay. And you said, no? Mga pila edad mo sa to? Mga graduate high school pa lang, ma'am. Oh, way ka pa kalabot 20 sa nag-obra ikaw. Kay, di man ko kayo skilla. Kami, sigado. Aha. Okay, sige. So, sa isa ka Chinese family, so sa compound sila ni nag-estar. Bali, ano ang setup nila dito? Bali, ma'am, damo na sila sa isa ka building. Tapos, bali ang ilang nanay sa first floor. Ang second floor, ang akon amo, kag iya nga utod ni isa man. Bali, ang amo, mulang na akon pa nun, tapos sa sulod balay lang ako. Okay. So, ano in particular ang imong trabaho sa sulod sang balay? Panglaba lang akon obra, tapos pagtapos laba, paninlo, tapos pagtapos paninlo, pwede ka na paway. Okay. So, may upod ka man yung nag-work dito sa sulod sang household? Oo, Tita Red, isa ka yaya. Yaya siya sang 2 ka bata. So kayo may 2 sila kakabataan? Puro boy. Alright. So, you said the haunted house ang balay? Nga man. Nadlok ako una ko nga kita. Nadlok ko. Nadlok ko kay dokaladkan gid nang sagwa. Pero pagkasulod mo, namin naman daw matawhay. Aha. So, sasagwa lang yung galing doon kaladlukan. Kaya kadako no? Dako nga balay? Mga dangat sa 4th floor. Ay, do building gali, no? Building siya, tapos elevator agyan.
mo. Ba, may elevator pa. So, kumusta man ang imong mga amo? Pila silang imo ginaserbisyuhan? Ang bali, ang magtuwa tapos 2 ka bata. I see. Okay, kumusta man sila? Nagsahuay man ka mo? Okay man sila? Alright. Mas-shift siguro na lang. Yes, yes. Kumusta man ang mga amo mo? Okay lang man sanda, ma'am. Kay pagkasulod ko, ang okay man sanda, mga buot. Okay. So, ano naman ang setup ninyo sa pagkaon? Ano sila, kusinera kami. Kusinera lang ba? Tapos na kamo ka ubra, pwede na kamo kakuha ka, ka pagkaon mo sa dalom. So bali namin mo, sa bilog nga building, may isa lang ka kusinera. Nga amo nang galuto para sa tanan. Amo, kag mga kabulig sa sulod sang balay, siya lang ang galuto, do mo na? Oo. Kung gusto mo makaon, kuha ka lang to. Halin sa may breakfast hasta sa panyapon. So in between that, may ara man ka mo, like mga snacks, puro pamahaw, may ara man? Ano, ma'am? May mga snacks man, may mga food in between, kung nagutom kaya mga peka or magkaong katnapay, okay lang? Hindi ka makuha. Ang basta budget mo lang, pasok lang sa budget mo. So budgeted ang kada isa sa inyo? Kaya damo kami, ma'am. Oo. So bali may supply sang kape, may supply sang mga tinapay, aside sa breakfast, lunch, kag dinner? Oo, ma'am. Tito okay man, no? Hindi ka man magutman dito. Oo. Kaya kung nanambok gani dito. So paano mo nakuha ining buot sang imo nga mga amo? Ano ang style mo sa pagtrabaho? Balay ko lang sabi ko Tita Red kay kung ano ang pagulag sa akon balay, amo na akon Bahala kamo da. Paano nila nanamian ang agi mo? Oo. Kay kung sila depende man sa pag mo Tita Red kung paano kung mag-ubra gusto nila. Kung kabalo ka magpasunod sa ubra mo, okay lang. Okay. Sige. Oras natin mga kabombo, it is now 2:37 in the afternoon. Sige, adjust anay naton ha. Ining aton nga connection dito sa aton nga winner para nga mas clearer pagid ang sulod diri sa aton or siguro pwede man siguro engineer no nga through mobile na lang kita, mas cellphone na lang para nga mas klaro na gid kito kay hinagid sa signal didto. Magapanambalik ang kahapon lamang program. It is now 2:38 in the afternoon sa aton nga pagbalik padayon na naton ang pag-istorya kay Lucky Taurus sa 1st District. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield. Mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties.
Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa. Diri ang ating nga winner si Lucky Taurus sa first district ni combine ang Lucky kag ang Taurus si Laucos. No kalayo man. Anyway, hello Lucky Taurus. Yes, ma'am. Okay, better gid man ang ato nga reception sa imo diri. So paano mo nabalaan nga tila namian ang imo nga maamo sa imo? Istoryahi kami ano ya ang style mo, anong agi mo sa pagtrabaho? Kay ako, ma'am, pag once na ubrahon ko gid na dayon. Tapos siguro natinluan sila sa obra ko. Aha. Gusto nila na matinlo, tapos sila mismo gambal nga sunod mo naman adlaw tinluan na kay ano na ang kung sa aton pang pangambal bala. Ang ang susunod naman tinluan kay parang hindi ka makapoy amo na hambal niya. Kay basically yes. Tinluan. Kay basically do ka mga mabuot lang gid man niya sa ila no, as in ginapabayaan ka man na lang nila kung ano ya ang pag-atake mo sa mga ulubrahon mo. So ano oras ka gabugtaw kag mag-umpisa sang imo nga obra? Mga 5 ako mabugtaw, ma'am. Tapos after mga pagka 6 umpisa na ko na. Umpisa na ko panglab. Tapos pagtapos maninlo. Okay, so mga ano oras sa hapon kag tapos ka na ya? Mga 11 saga tapos na ako. Hindi ka nagali ang mahapunan no? Ti kung tapos ng obra mo, ano ginahimo mo? Didegda lang sa sulod parto sang amon nga kaupo ko sa may kwarto man nga amon. Tita Red. Ti okay lang sa mga amo mo nga amo na kung tapos niya obra mo, bala ka na lang daya. Higda ka na lang, okay na sa ila na. Matawag na sila kung gusto nila mangayo, kung ano na gusto ko milk. So, muna bla. So matawag lang sila kung may isugo sila sa imo, do mo na. Oo. May day off man ka mo to? Ano daw, Tita Red? May day off man ka mo? Oo, may ara, pero ako hindi ako mahilig mag-day off. Pag hindi ka mag-day off, katagan ka nila isa kaadlaw nga kung pila ang pagasto mo sa isa kaadlaw. Namin mo nagtagaan kanila budget kung mag-day off ka? Kung gusto mo mag-day off, pero pag hindi ka mag-day off, amo to hatag nila sa imo ang kay bali hindi ka mag-day off, ikaw mabantay sang ila bata. So bali pwedeng ma-convert to cash daw mo na. Hindi kayo maglagaw, tagaan ka lang nila kwarta. Kaya supposedly, day off mo inapat, wala kaya nag-day off, so iberang kanila. Doon mo na? Oo. Ti ka nami, ginang-gali, no? So, because na namian sila sa imo, anong ilang ginahimo sa imo? Ako, Tita Red, milig ako kung ano ang kulang sa sulod balay, ginalista ko. Tapos hatag ko na sa kamo. Tapos sa hambal mo, kuha ka lang doon ng mga sabon mo dun sa pampaganda, sabi mo. Hambal ko, yung mga amo ko naman, hambal ko, tamaan pa ba? Doon ako nahuya. Ang upod ko nga yayan, doon nahuya ako. So may mga favors na ginahatag sa imo. Like ginapapili ikaw o anong sabon ang gusto mo, kuha ka lang doon. Doon mo na? Oo, pati pagkaon. Okay. Kaya ti daw nahamutan kagid nila no sang ilang nga buot. Ti mga upod mo ya nga nagatrabaho man sa ila, kumusta man sila? Kumusta man ang inyong mga relasyon sa ila? Ako okay man. Galing kay ang amo ko nga nambal nga pag-ua lang na ang natag mo. Kaya basta mangakid kong upod mo. So hindi man dapat ipakita sa ila. Nga daw may special favor sila nga ginahatag sa imo.
Pero okay ang relasyon mo sa mga upod mo man dira sa sulod ng balay? Mga katrabaho mo man? Gapa mo. And then, nakibot ikaw, no? Kahit isang paghalin mo diri, baligin padalaan kanila sa plete. And you were expecting, sa first salary mo, i-deduct nila ang ginpaplete sa imo. Ano nga tabo? Ang nag-expect ako kasweldo ko, Tita Reg, nga bal nila, buhina nila pagka abot ko dito. Bal nga, ari sweldo mo, ay hatag ko na buo kay, ang bal ko, buo ni man, bal ko. Sir, ang para sa sa may ginpamasahe ko, hambal ko. Tayo na lang yan. Kasi masipag ka, mabait. So kay bikas na namian, gani sila sang imo nga agi, no? So wala na lang to, bain na lang to, ang ipadala nila nga plete, di na lang nila ikaltas sa imo nga sweldo. And then may ara pa sila nga mga may ginapanghatag sa imo nga daw wala man na yan nila gani ginahimo sa imo nga upod dira. So that means nga daw nahulog gid ang ila nga buot sa imo na mian gid sila sang imo nga agi sa pagtrabaho para sa ila. But you said after 5 years nagdesensya ka sa ila nga magbakasyon diri sa aton nga lugar. So bali straight 5 years wala gid ka pauli sa inyo? Oo. Ang bal ko man sa umaman ang plite ko. Padala ko na lang. So that's another reason pag siguro, no? Nga wala ka mga day off. So ginahatag na lang nila sa imo ang equivalent sang 1 day nga dapat i-day off mo. And that way ka mga puli-puli. So ara ka lang gid gatuto ka lang gid sa imo nga pagtrabaho dito sa ila. So another reason siguro, no? Para nga manamian sila sa imo. So naglisensya ka nga magbakasyon ikaw, pila ka bulan ng ilang nga grant nga bakasyon sa imo? 2 months. 2 months lang ginatag nila sa akon. Tapos, why pa gani 2 months, gitawag na sila nga mabalik ko. Kulbahan silang, hindi ka na magbalik sa ila. Oo. Pero nakabalik ka? Oo, nakabalik ako mga pagkabalik ko na to, amo na to nga, after 2 years, nagpuli na ko na to nga, nakilay kami sang textmate ko. Amo na ang imo nga napamana? Oo. Okay. Why did you say nga proud ka, Gid, nga nakatrabaho ikaw sa isa ka Chinese family? Hindi ko nag-expect, ma'am, nga mabuo ang mga Chinese. Depende man sa pag-asipan sa ila. Okay. Ano nga culture nilang imo nakitaan dito, ka natunan dito? Kaya mga Chinese ini. May mga special celebrations ina sila, no? New Year. Kung mag-Chinese New Year, dito na sila sa may babaw sa rooftop, ma'am. Kaya, tahod gid na. Ay, ikaw lang asang pag, hindi ka sang gahod nila. Pero hindi ka na kaupod sa ila. Basta hindi ka Chinese, hindi ka kaupod sa ila, mag-Chinese New Year. Wala ka mo ginapaupod, yung mga Pinoy. So, sila lang ang nag-celebrate. Oo. Kapanghatag sila ang pao. Ma'am, kada isa sa ila mag-utod. Pila sila. 8 na sila makahatag sila sa imo. Wow. So 8 gid galing nagahatag sa imo sang ampaw. Ang pao every Chinese New Year. So pila ka tuig na nimo nga obra dito sa ila? Mag 11 years dapat. Kaso lang So 11 years are long enough, di ba? Siguro sa nagaling ka nanugunan gid sila sa imo ay. Nagibi gani ang mga ma'am, ang alaga ka yaya, nagibi sila. Ang anak mo na ang sa galantaw-lantaw da upod sa imo anak mo na, amo nang kapid? Isa sa mga kapid or amo nang magulang? Babae. Isa sa mga kapid? Oo. I see. May communication pa kamo sang imo nga mga amo dito sa Manila? Oo, ma'am, may communication kami pero
Pero gusto nila ako magbalik dito. Pero hambal ko, tamad na ko kay kapoy na ko. So ginahandom kagigili nila gihapon, no? 11 years ba lang ati ang pagsalig nila ara sa imo, nakuha mo ang ilang nga buot. So anong sikreto nga ma-share mo para nga appreciate sa mga amo ang ilang nga kaupod sa balay? Kay ikaw isa ka gid ka nakaagi nga nangin kabulig sa sulod sang balay. Ano ang sikreto mo para mahamutan ikaw sang imo amo? Ang gusto ko lang i-share, ang di dapat dapat hindi na kinanglan nga hambal ka sang mga obra, kung kabalo ka sang obra mo, obrahon na lang dayon kay gusto nila matumato ka. So amo nang ilang luyag nga hindi ka na pusugoon, kabalo ka na magbutang sistema sa imong ulubrahon, kabalo ka na nga matumato sa pagpasunod sang imong mga ulubrahon. So, ano naman ang imo nga mapabugal bilang isa ka nakaagi trabaho sa sulod sang balay kag ginahandom gid sang iya nga mga amo? Ang akon ang ano ti Red? Ano naman ang imo nga mapabugal? Ang akon ang ginapabugal ko lang kaagi ko ubra gid sa may Chinese compound nga tanan sila na ano ko gid na close ko gid. Kagin sa ligan kagid nila, kaginahandom ka pa nila nga makatrabaho ka ulit sa ila, no? Ti after sa pagalin mo sa ila, nakatrabaho ka pa sa iba naman nga pamilya? Why na Tita Reg, after dito ay na. Napaway na gid ko. Pilang imo edad sa naguntat ka nagtrabaho? Mga 25. Kay namana ka na. Correct. So anong mabilin mo sa aton nga mga tagpalamati kung sila man desisyon nga magtrabaho dito sa malayo, mga amo sang lain ay kultura, something like that. Anong mabilin mo sa ila? Dapat Tita Red, ang akon lang ihatag nila ang bugos nila nga kung ano ang kaya nila nga maobra, itugro gid nila ang best nanda. Para nga akon lang binatag malang akon nga best. Nga maanuan ko ang akon nga masarangan. Okay. And that is something nag-catch kids ang ilang attention. Kinakita nila ang imong dedication, ang imong sincerity sa imong pagtrabaho sa ila. Kag ginbalikan ka man nila, no? Sang maayo nga kabubuton, kung may mga special favors man sila nga ginahatag in appreciation sang imong manami nga agi sang pagtrabaho sa ila. Thank you so much, Gid, sa imong pag-share sang imong inagyan, sa imong pagtrabaho dito sa isa ka Chinese family dito sa Metro Manila, Lucky Tauro, sang 1st District. May luyag ikaw nga tamiyawon? Ginatamyaw ko lang si Terech ang mga pamilya ko sa dito sa Igbaras. Ara kagali dira sa Igbaras, ha? Mga Yusay Aquesta family. Amo lang na? Walang na. Sige. You tell them, nga sila pwede man makashare diri sa kahapon lamang program. Maraming salamat sa imo na explain ko naman how to get your prize, ha? May 1,000 pesos nga nagahulat diri sa imo sa Lunes. Pwede mo nini mapakadtuan sa imo nga representative kung hindi ikaw available. May authorization letter ka lang tapos ang 2 copies ang ginpa-Xerox ni mga ID. Maraming salamat ang ato yung winner, mga kabombo, si Lucky Tauro sa 1st District. 53 minutes after 2 o'clock and just a little while inyo na mabahibaluan sino ang ato naman nga winner para sa siningang simana. You will know that sa ato nga pagpanumbalik sa gihapon. This is Tita Regine para sa kahapon lamang program. Magabalik kita pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon.
Hindi lamang sa genes o kuntugas ng katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sa buhok. Natukiban sa health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sa environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Hindi pagpakanabuan ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ang kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-imutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kung pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulhaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung nagakaon, ginapraktis mo man ayhan ang good manners and right conduct. Iniamo ang paghimo sang good etiquette kag mangin matinahuron sa mga tawo nga kaupod sa pagkaon. Pila sa mga kinahanglan himuon kada tion sa pagkaon amo ang masunod. Maghugas ang kamot. Masami hugasan ang kamot antes magkaon agod mapabilin nga matinlo. Magpungko sang maayo. Sit up straight. Bangod ini ang senyales sang respeto kag good posture. Hulatuhan ang iban antes magkaon. Aton ko ginantanan natin yung mga letter senders diri nga mga mapisan yung magpadala sa ilang mga istorya, ang ilang mga inagihan sa kabuhi. And I'm really looking forward to those nga mga wala pa kaagi nga nag-share diri sa kahapon lamang program. Sigurado gid ako no, mga colorful, mga mabal naton very rich ang inyo nga mga experiences kag kanami gid kon if you will find time to sit down and parang masulat ninyo, ma-share ninyo diri sa kahapon lamang program ang inyo nga mga istorya nga mga matahumgid katama. So please find time lang, and of course may nagahulat nga premyo para sa aton nga lucky winner every week diri sa kahapon lamang program. 1,000 pesos nga cash. Kag amo man nina ang pagabatunon sang bag-o talang na interview nga aton nga winner si Lucky Taurus sang 1st District. So sino naman ayahan ang aton nga mangin winner para sa sininga semana. For the meantime, I am inviting everyone magpadala sang inyong mga istorya pinaagi sa pag-email sang inyong mga stories sa bombo_iloilo at bomboradio.info or isulaton ninyo ang mga istorya ninyo in your free time. I'm sure no mga senior citizens naton dira damo gid mo free time. So kung walang magawa, sit down and write your stories tapos ipadala diri sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Thank you very much sa inyo tanan, especially sa mga tag-iya sa mga sulat nga ginbasa naton sa sininga semana. Isa sa inyo ang ato naman nga mangin next nga interviewee diri sa KLP. For the meantime, nagasunod ang mga paborito ninyo, ang mga dramas kada hapon diri sa Bombo Radio Iloilo. After sang kahapon lamang program, si Tuyang Ermitanya magasulod, pagasundan sang Provincial Jail, and after that, ang Dear Diary. So enjoy! Congratulations to our winner who will be interviewed next Saturday. That would be March 15, and to win 1,000 pesos in cash, ikaw ina, Roger sang Maasin. Sa liwat, congratulations sa ato nga bago nga winner, Roger sang Maasin. So Roger,
Thank you, Gid, and congrats. Maraming salamat sa inyo tanan, mga kabombo. Of course, I'll be seeing you again on Monday. So enjoy your weekend. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, Gid. Good afternoon, and God bless.